Tae manuia i le whaafonga mai o le tātou tunu, ma lo le soifo manuia, ma lo fo i le tawata i le nei tae au le aso lulu, aso se fulo nei ma sino a perila, i le tātou fo longo le nei tu sanga duafe lua se fulo man wha. O le tautua nei le si ufonga lo mui Wellington le Samo Capital Radio, o toia matalina na tautua masani le nei tae au. Alo mai o le tātou bo mui le tua le tātou sau ni ngā lotu whan ainga, o la taita ia le sunga de tausi matanga luenga, Reverend Fua tui sa le tolo, o le kalesia me tuti sa moa matanga luenga taita, o si maia le whaafafonga. Ata alofa atu le atu nu ue le nei tai au i lo malei fua mai. Sua whamanu malo tātou li o Jesu Kirisu. Malo le whātua toa i whaiwa ma ngā luenga. Vi ia le tua i loutou soi fua ngā luhue. Mo ia male loto fie fie, o mo ia male nganga whaafitai. Se o tātou tāpua ia i le tua i le nei tai au. O le lofa mai o iau mau te pese i lava e whaavavau. O te whailo atu i lo ngutu lo whamaoni le tūpulanga ma le tūpulanga. Wa o whapeani. E ati na ele lofa e whaavavau lava. O le langi lava e whaatu mawina ai lo whamaoni. Wa mao sia le whea ngainga ma le na o filifilia. Amen. Se o tātou te talo. Le li ele tuo le anga tonu ai whamoe moenga o lau whanau. Mātou wala au lava i nei tai au i le awa ma le mi ngāo e te tau ai. Wha mole mole au wina maia le nganga pa ia mo lau whanau tāpua. Fio maia e te whatumu lo mātou ngāo whale ngā. Te talaina la mātou wa ai le loto whatu tua se o mātou mata mai loa lo mamalu. Sauni ai fina ngalo mo mātou loto umalawa. Ina ia mātou whaia le tāpua inga ina ia tonu lovi inga. Leri e papatiso ina o mātou loto uma whatasi malou tunu. Ina ia malia ia te oele soifua tāpua i o lau whanau. I ulawa ia te oele vi ingo me uma mātou te whaia. E viso le li ua mātou wole me te tālo tuai nei. Amen. Nā tātou i vi atu i le tua i lona vi ingo. It's
fiong pa ia tātou tua le ni tāo. Ea maua le tusi whaitau mo i tātou le ni aso. Mai lava le tusi whaitau o lo le tusi whaitau aso le kare sia mo te tisi Samoa. Usi ma le whenga inga tuai. Usi le perfecta o Isaia lona matau po e lua su ma le ono. O te whaitau ina mai le whai upo mua mua. Se ia whangata mai le whai upo e valo. Whafonga mai e le whaitau ina o le awhionga pa ia alo tātou wali. O le aso e pese ai le nei pese i le lau ele ele o yuta. O ia te i tātou le ai malosi. O le whaolatanga na te whaia lea ma pā ma olo. I nā tō mai e ia te o tau a pui pui. Ina ia uru whale mai ai le nuu a mea tonu. O e tausi le mea moni. E te leo leo ina, ia file mu lava le ua mausa li lona lotu. A wā wa ia whātua tua ia te oe. I nā whātua tua ia o tō ia iowa e whāwa maulava. A wā o iowa, o le papa e whāwa vau ia. A wā o ia lafo tū ina i lalo e no lofo i le mea maulunga. O le ai sa maulunga ua wha maua lalo ina e ia. Ua wha maua lalo ina, ua o i le ele ele. Ua whanga te sia ma le efu efu. E solia i vahe, o vahe lava o tangata ua tinga ina. Vahe fo i o e ua mātitiva. Ua launga tasi le ala o le ua ami o tonu. O oe le ami o tonu. O e wha laure le ina le ala. O le ua ami o tonu. E moni i o vahe. Ua mātou whātiri tali i ati oe le ala o au whāmasinonga. O le manao o mātou loto. O loo iai le i lou suafu. O le whāmanutunga i ati oe. Ia whāmanuia ma whāmala malama i le nganga o le tua i whina ngalo mo tātou loto. Tā ua o le tuspa ia o whaitawina mo tātou le ni tai au. Ma ia tū maupea i ati ia lona lava vi inga e whāwawau. O le launga i sua whamamalu o le tua le tama. Le tua le alo ma le tua le nganga pa ia. O le amo se matua e whai ma au au ni mawhauwhaunga wha le nganga i le ni tai au. Mai lava i le tusi sa whaitawina. I sei alona mata upo e lua suma le ono. Na e fia whaunga ina le whai upo mua mua. E whai matua o se whasoa wha le nganga o le ni yesu. E whapea lona whaitawina. O le aso e pese ai, le nei pese i le lau ele o yuta. O ia te i tātou le ai malosi. O le whaolatanga na te whaia lea ma pā ma olu. O le aso e pese ai le nei pese i le lau ele o yuta. O ia te i tātou le ai malosi. O le whaolatanga na te whaia lea ma pā ma olu. So se pese e tusi pe fatuina. E fua ona upu ma lona fati i le whamoe moe e afu wai o le tusi ma fatu. A whai o se pese whano noa. E fua fo i fatu fatunga le fatu pese. I upu e tau ma whai ai se i tau sufi le loto ua nuti momoia. Ono whano noa. A whai o se pese fie fie. E fua fo i le fatu fatunga i upu. E tau ma whai ai se i tau sufi le loto ua mali. E afu ai le loto whaafitai. O lono winga, e leso ona tu sia pe fatuina se pese se fatu pese. Ai a fua ona iai le whapongai. Ma le whamoe moe tā ua e pongai ai ona tusi. O le mata upulea sa whaita wina o le tusi a le perfecta o Isaia. E whamatala ina o le pese, ma fatu fatunga a le perfecta. E tolu vaenga ia o lo tau mawhai le pese a le perfecta e tau. Vaenga mua mua. O le vi inga i le tua. Ono o le whao le tanga e tapena ina. E le tua e whai ma malu ma ola o le nu. O le vaenga lona lua o le pese. O le pese e whaafitai. Se i whaafitai e le whaasoa lava le tua. E ala i le tamau a inga i mea uma mo le ola o le nu. Ma le whaalau te le inga e le tua o tua oi mo lona nu. Vaenga lona tolu o le pese. E whamatala ina ai le matau tia o le tua. E ala i le whātou i lalo ina o fili o le nu. O e ita i ate i lato. O fatu fatunga le perfecta. E tau mawhai se i whai loa le whamoe moe ta pena e le tua mo yuta. O su finga o la ngona o le loto whaafitai. Whaafitai ai le tua se i tau mo mori se vi inga.
a wai ma tau tia me fai e le tua more nu. O le vai ma mau o le perfetto o Isaia. I le luma nai ma le fatu ina o le malo le tua i le lalolani. O tau langi o le pese whaafitai. O le vi inga o le tua e langi ele o yuta. Fatu ina ai le malo o le. Na fai ai le o yuta ma ai malos. E fai fo ilo na ele ma tofio e a mi tonu. Mai lato o e te li tonu ma talia le tua i o lato loto. E fai a fo ia lava o lana whaolo tanga. Ma pā ma olo more nu. E fai lea ma malu more nu. E fai loa fo ia lona siri es. Ma lona lava ma tautia e ala i lana whaolo tanga. E tō ina fo ia pui o le ami o tonu. A e se iuru fale le nu ami o tonu. O i lato e tausi le memona. O lo fa lia i fatu fatunga o upu o le perfeta. Le fa moe fau more nu. Ngā le tua na te suia le fa noa i le fia. Na te fa tupu tele ina le ori le loto o le nu. Ma e ala i lana lava fa alo tanga. Na te au maia le file mu e sui ai le loto popoli. Ma le mauti noa e sui ai le mautonu. O lona lava fa moe. Ina ia tali tonu loto o tangata i le tua. Awai au maia ia lava le file mu mo le nu. E fai ia ma papa mausali. Awai le fa moe ola mo a tae au. O sa fia finga o le perfetto o Isaia. E tau sufi ai loto o le nu. Ina ia fa maoni lo lato walo lofo i le tua. Ia le liu masala mo mai le ansana. Awai o le tua na te fatu mawina le file mu mo ona lava tangata. O e wa tali tonu ma fa maoni i le tua. O le taimi ma le aso wa fa taunu ina e le tua me wa fa i ai. O lona lava ma tautia e ala i lana fa o le tanga. O le tae ao e pese ai le pese fau i ele o yuta. O le tae ao lea ma le aso. E langi ai le ngono o le loto o whaafitai. O tau langi o le pese vivi. O pese vivi i ale nuu i le tua. O la ngono o le loto ua whaamalia ina i le lofa whai me sili o le tua mo o le tangata. Le pese o le oli. Ina ua whaalia le matautia o le tua i mea ua whaia mo lona nuu. I o ele au whaafo ngai le ni tae au. O whaatunga le perfeta. O le pese o le vi inga i le tua. Ina ua siri ese mea tapena e le tua mo le nuu. Le vi inga se i whaafitaia le tua. Na ia tapena me fau molo lato wola. Ma na ia le whaama natu o le perfeta o Isaia. Mota ua i le ni tae au ma le ni asu. Aua nei ngalo na fatu mausu se pese whaafitai. O le vi inga i le tua ono mea siri ma le mata ngofi. O ia saunia mo loso i fua ma so tato wola. Fatu se pese se i whaama tala me uma ua whaia i le tua mo tato. Tusi se pese se fai ma vi inga e moli i le tua. Ono lona lofa sa ili ola, ma lona lofa fa ola mai mo i tātou umalaga. Leiti o foi upo le pese fa aftai le tupo o tabita. Na ia fa pea ne ai lana fatunga. Lo wanga ngai. Ia fa manu atu ia yo. O mea umafoi o tutonu ia tea. Ia fa manu i lona usuafa pa ia. Lo nga ngai e fa manu atu ia yo. Aua foi nei ngalo se me tasi o ana me alof. O le fa mangalo ina ua mi o le anga umala. O le fa malolo ina o umai ato uma. O le fa ola ina mai lo wola ai le tunga mau. O le fa pale ina au le lofa ma le lofa muti vale. O le mali ai lo mana o i melelei. O le fa fo wina lo taule le ai fa pei o le aitu. O le pese fa ilo ai le loto ua mali. Ina ua fa ia le lofa ta ofi olo le tu. Le tua na fai ma malu. Le tua na fai ma olo le au au. O i mai le au tu o le tusi fai te waso le ka le sia me tutisi sa moa i le ni aso. O pesenga mo le matautia o le li. O pesenga mo le matautia o le li. O le fasili le atu nu ue. O ani tau langi o le tua. Ai au ino tape pese ai. O le asa pese whaafutai i le tua. E au no tatou vi ai lo nalof. Fatuia sa tatou pese.
sei fai ma pesenga langi mali e vi ai le lofa tele o le tua e ala ila no whaolutanga wa ia ma e ata pena ina mo i tatou le ana afuai o na puapua ngā tia ke viso i le sātau le ana whaponga iai o na tuina le li le tunga mau ai na ia toi tu manu malo le matau tia le nao le tua na ia ave ese ina ai le tui o le oti ma ia whato i lalo ina ai le malosi o le tunga mau pese ia i le pese fau pese ia i le pese o le manu malo a wa manu malo ia i ke viso i mea umalava i le lalolangi o whalia lona lava matau tia e ala i lana whaola tanga mo oe mau le atunu ue manuia ngā luenga mawhiau o le ni yasu o no Yesu ameni se o tātou ki tālo wa sili ese lava oe lo mātou o tū e matau tia foi oe lo mātou wali e tusan lava o na matuavi ia lo suafa e whaababau o le tua ua malia ai o mātou manao i merelei o le tua e te whaola ina i mātou o le tua ua e whasao loto o te ngata mai le angsa le tua na e osi tāulanga mo o te ngata le li i o lo lava fina ngalo alofa ina ia le whano lava so mātou le lalolangi wa mātou vi ia lo lofa ma lo anga le lei le nei tai au a wa ala manuia le atunu ai mai se o te ngata umalafa tua nai le pongsa wa mātou maua le nei so fo e whao popo i le malosi ma le ola fo ma le whaita wina o aso le soipua ma le ola o lau whanau whaafte te lele tua i lau tausi alofa a wae ui lawa ina lutia e whaingi tā ma puapua ngāo le nei ola ai mai se foi o mai leia le li o le lalolangi ala i sabalinga o le nei malanga ai whaaftai o e lawa o le tua e te whaolo i mātou o le tua o e mātou te malo losi ai mea umalanga whaaftai ala ese o au whamuni ai lau te maua inga ma lau susia sa mai le soipua ma le olo lau whanau ua whamari le eino o mātou manao i melelei mātou whaaftai le tua a wae te au au ina pea i mātou yalo lo fina ngano ina ia tonu ala mātou te sama vali ai ina ia saufa ngā pea lo mātou wola i o manuia e whamamau whaaftai le tua wawa manuia le atunu i ona maenga e a fua i tonu a inga o whai ngā malo e maise o e ka le si tali tonu hoi ua whape nā sa moa i le whamuri mai o mātou ele ma whanua le atu nuu na filifili e oe whai mo mātou tofi. Whaafstai tele i mea o whaia leri i. O lau tuspa ia e hao hao lo mātou vale lea. Lea nganga e whaatonu wholawina o mātou whaiwa. Lo mātou lea fe so swani leri i e iso mātou vai. Whaafstai a ke viso Yesu. O le na ia saunia le tongiola mo i mātou umalamu. Le pese fau le alanga ina e le kevisano whaatutua. Wa umona e manu maloa ia i whainga tao le ola nei. Ia tu maulava ia te oele vi inga le li e whawa maulava. Whamangalo mātou se se. Wa ele asa o mātou whaiwa ma le tele o whale tonu. Tele foi temi ua mātou whaia mea mātou te loto ai. Wa ngalo ia te i mātou oele tua. Tele foi temi u mātou o ese ma se ese ma lau o fionga. Ina ua tau sili o mātou manao i mea o le lalolangi. Ina ua avanga la mātou whalongo i u leo ese. Tō sina la mātou ba ai leli i. Whai maala ua mātou tō i lalo ai. Ua mātou whanto ese lava ma le loto wha maua lalo i o luma i le nei tai au. Leri i e mali e lo fina ngano. Wha mangalo i mātou uma whatasi mau te ngata. I ao ngā pēr le toto ke viso na wha malingi ina. E whai lea matongi ola e ma ngalo ai mātou umala. La mātou te tālo ma leo lenga leri i. Whamanuia mai a loa tunu. Angare lei te tonu a inga te tasi. O mātua ma whanau leri i. O le tau ati nai o ina o a inga i so seala. Whamole mole i ai whantasi ma lau lava whasoa alof. Whamanuia whai ngā malo. Tai o le atunu o vaenga ese matangata lau tele. So se ati na e wa se manui o tangata. Leri i e whamole mole i ai lo walofa mau whamurianga. A lofa ngia o e kale sia ke visiano.
tai o e kalesia le au fai ngā ruenga ngā rurua I so se whata whai tāuranga o te ngata lotu e wa whantu tua ma tari tonu I ata oe ledi o leola wha mole mole iai lo wanga le lei iai whatasi ma mea lofa le nganga pa iyo tai ai o kalesia I ala tonu ina ia maua foi nisia nganga e whai alo fina ngalo e lea unoa ia lofa ngia fe au ma ngā ruenga o le ni asu e usua ia loa tunu I whaiwa ese o mātou whanau ia ong o le tāpua inga tamba matina I malu whali. Leli ia pui malu loa tunu I oa aolof. Ia foi wha moe ngō lea tunu I le ni asu. Mana onga leli ia fia tali a wā le no nofwai le ni tunu. Wha mole o e lavo le tu o le tali o mea umalava. La mātou talo ai o ala whai mai whanoanoanga. Ia le nganga o whamoisenga. O ai foi o mafatia I mai mati ngā o le ola nei. E le ngata o tonu a inga au mauta ngase ngase. Ia lango maluina pe I ou lava a olof. Mātou talo ai o no tia le malosi o le ansana. Whasa o loto lau whanau e ala I lau upu moni. Ni ola mātou wala au leli. Whamanuia le ngā ruenga le fonga o le lau mua. E soifua ngā rurua o le pulenga māua ona. Whaia lea mavi inga o lo suafu. E ala I le soifua tautua mo lo atunu. Ia hawa o moi mātou lau tuspa ia na whaitawina. O le whasoa foi o le neita e au. Ia alu ia male mana o lo lava nganga po ia. Maua foi ni e mātou te langi ovi inga. Pese le pese fau ma le pese whaafitai. O no mea siri ma le matango fia o e saunia. Tu po ia le ni aso tātou mafuta ma oeleli. I lo suafa ke viso wa mātou wole mtitalo e tuaini. Ia tu mauia I o mātou lunga whatasi ma lo e tunu. E lalo langi mau e kalesi. Lo manuia o lo alofa ma lo file mu. Ta malava oele alo ma le nganga pa ia. Mau ma mafuta e whaavavau lava. Amen. Viele tua sa mole atu no pele nei tai au na ua whaafonga le tātu tunu le tātu so ni ngā lotu whale ainga. Na taita ia le sunga le tausi matanga ruenga Reverend Fua tu sa le tolo. O le kale sia me tu titi sa moa I matanga ruenga taita mole le ngā whaftai. I lau sunga le tausi matanga ruenga. O na o le tāpenanga mātu ko fia nei tai au le uto matawi nei le whaafonga sa moa. Whaafonga anga sa moa nei tai au le upo le atua. Tau matawi nei le soi fofa le nganga o tātu tangata. Ia tai nane fo ia talo sanga mo lia wa fo I whaiva matiute o le alo whaiva ele tātu tinu. Nei aso al mātu talo I whamanui tele le tua. I lau sunga le taus matanga luenga ma le whalutua. Tai nane le whanau. Hai mai se fo I le ka le sia o lo tāpoi. Mai manui tele le nei aso. Ora vinga o le tua. Tau tali mai. Tau tua si ufonga lo mua le polo klamal ato tai o le aso o ai whaftai.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. I'm at the apple feet to the baby out. It's you fonga lo mua. Ata o le tai au. Toi fatala fatu pa iam le malo tata o fafonga nei tae au le ua toi luas pa vitu minute tali tu lai malo tau tua si fonga lau mua ia il pokalanga atau tae au le fai ua amatalia toi fo ili matau tua ia male tuangane a Mari Faivalu ia ili se lua masani fo ia solulu fatala fatu Mari wa maweli tae au malolu spo. Ya, tae manuia tu fine ana ya, olo manuia fafatai. Ia foi le tu mau le lo tati feilo ia. Ya wa mel nai tu. Manuia la fafatai ya. Langona la foi le tama foi le fulua ma ona sau taimi nei le swing o le tau Maria. Le fe fatu a son manuia foi. Tu sole o naturala le taimi. Awa fa lo ina malu lo tau le taimi. Ai tu se le tatu o le tau lo winta ia por tau malu. Ya ai pe ya o le tulang o le ata le lau mua pa wa ta to New Zealand nei lau mua pe Wellington ya ki malo si savili swing o le tau ro ye sa o le a te mia de la fusia le fa go le fa pa o ye fana ya fa ila valava ma fana te mini le tu sai mama ya tata wa fa mai lo mtu maltoin nana fa ya tu fa skafu tu lo fusia i ua e langa le whalongo. Poto. Se matu talo to mo tau. Mo tau ia mo mai o tino le teime me ser fulu le teime ia o sa.
o le Panadol ene do amal malolo malolo mal malolo nga le simena le la mal malolo io ya se fatalo fa le talo tu malo fatai ia mato te fatalo fa mau folo fatu ia fatalo fatu le fa wenga pa ia le tuan ni tai au mo tala fa autum fa fa le tulu ia iso se tafo le ni la langi o ale atua malana ngaluenga fa felo ia tfo ine o tato tua sina na ia tato matua tausi ia olo tap po ai masila mai moa mai ia inu tato wala ata mal tato frequency tasi ono tesi matasi fa mo patalo fa tu le mamalu na tele o Samoa mai ona o se o yo nai ma no le soifo manuia ma no le folau patalo fa tu ia ila to umalava lo fa ngai na mai le tato frequency tasi ono tesi matasi fa mo I tutono mo tanga sengase tutono mo tamalawa ila to foi lo fa fonga mai ia I tutono fale lo tausia yo tato matutua ia mato te fatalo fa mau folo fatu mo to uma ile ngalo o to ile tato tautua fa filo ai fa pitoa to foi fatalo fatu ia ina tato pa anga uma lava lo fa aina mai tato ala ato Facebook ma YouTube ia fa pele samo Capital Radio app fa malole so fo manuia malo lava le ala uso fo inga wenga po fio nei la langi o lo ia ile taimi o mato nei New Zealand ia le ua te lai titi lava a fo fitu ala uso fo inga wenga ia sauni fo ina fana ia onga fa talo fa ma firo ia tu tu si fonga la mo po le Samo Capital Radio ia te o ele nei tai au fo ia le fanga lo nei la to ala uso mai foi ia I talafa no po no matamalingi foi ia ona wala au pa ia le atua I fo I pele I woma ainga ia mato te fa ma fanam fa do te le atu por kalame ate auto por kalame ato tai au ma tai to do toi fo I matonga ni a mari ia fa wa fo tau tu ati fo la mo ia ile nei tai au ma lo se fo manuia malo mari se malo fa tai atu tu fin ana ia wa se lingo alo si fo ngai tai au pa fo le tato tu ia ile tai au malo lu le asurulu ia o sui fo le taimi la tau ia moni ia pe ona le toi po male fa fo morta tu la sana sui te tu sa lo toi ma wona si tu la fa o popo ile I malo lo tu sa o tala I fo tau fa pe I wo o tar taimi tu ile tai na na o taimi tau na sa uri wena ka sa o le leila o tala mari o isi o suinga ia nei I le nei atunu e foi ni si atunu e lo toi fai ai pe le leia I mo fana wa onga ia va vena mo moe wa lo vai atu pung sava e se mai la tau ma fana foi le fiu e fai atu ia o lo tale fitu tale valu ala vai atu la valo malam tamala e toi foi na moe e sa o le lei ia pe wa vave nao ia ai wa vave foi pung sa ia o la lu ngalo se fo ko lo tatu ni ia wa tatu lo fo la lata tatu ia ile winter tau marulu tono le atu fa talo fo ila to le o fai mai tono le fo ia tono ni sila malanga mai mi Samoa ia talo sia ia yo of ma fana ya le o to fo e le vai go fier tau ni sila sa no mai o kilani foi le pi mo ila vai le marulu te fo ia ai o mai lano nei ia o savili pe le fili lava o tato tanga tau savili marulu o tato sa vai tala le se o ia se o ia lo ai lo ai le fai go fier ni sila tau ya fa talo fa tu ila to malanga mai Samoa tu tuila manua le foi ni se o tato pa ngai nei ia o feo ma fu te mai ia talo si manuia ia fu fo ngolo malanga mai tu la tu ia la tato tal me fa solo tu fin ana le tai au ia ona tato fa o le tato proclamer ator tai al pes bisia kan nei ia ole lofo le tua tala tu si fo ngolo mo le tai good morning talo fa
Toi whatala whātua se whainga i le tala o le tau, ma le tala o le tai ia I mo Wellington I le aso. O le aso ia o le aia nisi ia ao I le tai au nei, whaso solo ati le awa uli o le aia nisi o ti munga I nisi o vaenga o Wellington na I saviri malolosi ia ai pi e tō whatau mai ia I le awhiawhia na nei. O le fua le mawhanwhana I le aso I lua sefulu, fua le malulu e sefulu ono. Na o soa ele la I le la I le toi sefulu ono minuta I le fitu I le tai au nei, pa moe moe toi ngoto atu I le tau le ono I le afi. Fasolo atu le aso a tai au le vaia na I ti munga, aso wharaile ti munga fasolo atua le au ngā initanga lava tu lou. Pa penafo I le aso na I fasolo atu I le aso sa fatu atua e maua lava le mana I o le sulu mana I o la ia I le aso ngafu o le vai aso fou. Se vainga I le talo le tai ngā tai whale o Wellington na sua le tai I le toi 15 minute le ono I le tai au nei e pe I le 5 minute te ai se fulunua o na toi sua lea I le te ala ititi o le ono I le afi. Mo ngā tai whale o mana mapori lua na pe le tai I le toi 5 minute le 5 le vave au e sua I le toi 3 minute sfultasi le tai au nei o na toi pelea I le 2 minute te ai le 5. Li potilea na mai le ofiso va ai tau tu ina mai I le vaveawa na leila I le toi 7 minute le tasi. Tala leo tau matalo tai ia fuanga ia fuanga I le sofa tai. Toi whatalo whātu o le sewa ainga ni swinga o le tupe po I lato foi fia la foi nā lato tupe nei aso. O le tupe Australia le aso tasi tala New Zealand ma wale iwa sfulu sene Australia.
tupe Amerika i le aso tasi tala New Zealand mo le 5.7 sene Amerika tupe Fiji e tala 3.3 sene pa Angatonga tala 5 sene po tala 5 pa Angatonga mo le tato i fiala foina tato tupe Samoa i le aso tasi tala New Zealand ma le tala 5.4 sene tupe Samoa i o whamamonga ia mai le upenga tawhailangi ale ANZ ia malfisuia inga fo i o tupe a wala fongo ato tupe le aso whaftai. Toe fatala fatu le te mo tai au le uto e 15 minuto toe ne tala le tu lai valu au la vanone informone ngo se fuma so fa nau ma tu tatu email ya so fa nau at samoacapitalradio.co.nz em fa tu mai isa fa munianga e to la lo ina tu lungo o le tatu ala leo o le mau mele fio pa ia le tu mo mai le tu se Filippi lo mata po lua a lo no foi upo se fulu ma le lima ina ia ve o to mae ua le matau le againa, mae ua sao le amio, o le whanau le tua e le pōnā I luma o le tupulanga amio whapio pio, ma le whina wale, ua pupula ia te I la tau, la autou amio, whapei o mea e wha malama ai le lalo langi. Ina ia avea o tau, mae ua le matau le againa, mae ua sao le amio, o le whanau le tua I le pōnā I luma o le tupulanga amio whapio pio, ma le whina wale, ua pupula ia te la tau la o tau amio, whapei o mea e wha malama I le lalangi. Ia maa neira nā mau mau tau nei aso maniu e tele o tau aso I fua, wa pope le tua nisi tau sanga si tele, ia molo o tau si fua maso mātou ni. Ora le pese nei mo o tau, molo ia tele o tau aso I fua le so. Tata
Talo falava o simel whaafonga o le wawa aile ina i tala o le tala whasal pito leo langi mea na tupu i le so i le tele o tausanga mwai le aso sifulu a perila. O le aso o tausanga e tasi ono tolu tolu na urua i whaatau ai le whai to tonu engelani. E mai le tausanga tasi ono tolu tolu na urua i whaatau ai i a whai i to tonu o le malo engelani. I le aso tonu nei. O le tausanga e tasi valu tasi lima i le so o le maunga e tau o Mount Tempora i to tonu o Indonesia na pā i le so ia pia ma le sefuru afe so i fua na afia ai talo fai ia ma le fai tau fies furu afe ia na maua i wha mai ma mali liu ai a maisa le mate la ina le fia ai ma le fia feinu tupu i le so o le tausanga e tasi valu tasi lima. O le tausanga e tasi iwa tasi ilua, o le waa fo ile le Titanic, na amata ile sola na whai ngā malanga na tuua ai ia Southampton i Engelani, e malanga i New York, o le na malanga mua fo ile nei. Tausanga e tasi iwa tasi ilua. O le asole nei le tausanga e tasi iwa tolulua, o le tangata swafa ia Paul von Hindenburg, na toi filifilia e whain Palestine o siamani le so, e lona lua i aipa alota na maua e hiti la. O le tausanga e tasi iwa onos fuluwalu, na ngoto ele wa alea le wahine, e ngā tai o Wellington i le maa losi tele o Savili, Mamatangi i Mati Munga, ia po le afafo, e lima sfutasi so i fua na afia ai. Tausanga e tasi iwa onos fuluwalu i le so. Tausanga e tasi iwa lima tolu, whamomonga o le urua i ata le nei o le ata fo iti whanga e lanu to e 3D color e ngā whaineva ai mai tu e tonu o le ata whasala wina i le so i le ata ta o The House of Wax i te tonu o New York City o le kompania le Paramount Theatre na lato puea tausanga ta siwa fitus furu le so no whalau loa i Paul McCartney ua taape le whaili a le Beatles. O le asole nei le tausanga e tasi iwa fitus fururua o se mafui e malosi na lulu tono nulo Iran. Siria malima afe so i fua na whanoa i le so. O le tausanga e tasi iwa lima na asia ai e taitai o malo o fatasi ia le nulo Iraq mana tautu usia i siripoti o lo fausia Iraq ia mea taufa nukilia i le astonu ane tausanga tasi iwa lima tausanga tasi iwa valu ta ua le whiangainga le va o Peletania ma Northern Ireland o le Good Friday Agreement ia o le tele tolus fu tausanga pe siri atu o feta wa i tu elua pe le mali li i tu elua saini lor whiangainga le tasi iwa valu ta ua the Good Friday Agreement ina ia nofo le ai Northern Ireland ma Peletania ala so al tausanga elua female lua na solo ia i le whiangainga ina wale tausia i tu elua aia inga mtuutunga le le whiangainga o tatu tala ia te maul whapuponga te masani whaftailava
Au te le tu le vai papa. Ala au wasa le vai loto e fantao e tu la manua. A mai se ole e tiro longo sa mo sif. O le whaasisilanga tāua, e whaamana atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Toi whaatala whātua nei teime o le tae au, polkala man atar tae au, i nei teime o tae au tau tuara si whongo lau mō lau toi 2 minuta toi neo tale o li tu lai valu, tale tu lai valu, le whaapoponga mo mō tātu telefoma tātu tala mai Samoa. Au le whaasirisilangal nei mai le maftanga whaithi au so whaatasi Wellington ni Porirua ma le Hutt Valley. O le ata oto ia whaamae no tailo loto o tau pa ia sausaunga tā Samoa. A wā oe o le au mamala, tu launa ia o pa ia wha le anganu, wha le tala le lei, ma wha le malo. O le ale o ies wha matalanga, nei whai malape o le mātou maftanga. Ai le avatele ma le wha aloalo e wala o tuailo o tau pa ia ma le mamalo Samoa. O lo alala i le lau mua nei o Wellington ni. E se su mai mathio mai le pale mene o New Zealand i le so, le aso se fulu nei o Aparila lua afe lua sumarwha i le itu lao le afo le wha i le awoli, ia po le afiafi. E te tau o na tau nuu mauru whale i le maota fono, o na o le 5 i le afiafi, e whaatino i na ai le whaitauina mua o le pili tau wha ofia le whaipule, Honourable Te Anau Tuiono le Green, a wale fina wina o le sitiseni mo nei o tātu tangata na soifua mai, i lewa i tau le tasi iwa lua wha, i le tasi iwa wha valu. O lou au wai mai o le wha iloa lea, o le tātou lango i le li whaipule, ma momoli atu ai se whe au i whaipule o le pale mene, i le tāu o tele o lea wha i unga, na tuina mai i le Privy Council i le tasi iwa valu lua. E le leile motu o le pā o iloa, o le awai o le mawhtanga whaithi au so whaatasi Wellington e lea wha moe. Ona o le whaatalo sanga mai a le li whaipule i se lango mai o taitai o le community. O le ala leo le mātou tū lai. Ona e manatu lava i le manuia mo tātou tangata lau tele. Ai meise ai, e le o se whaipule Samoa le fina wina le mta upu. Ia e tā ua isi mo se manuia o Samoa. Ai e le ise vaenga wha mwhai. O lango ina e le mawhtanga o Samoa e sa iri malo. Ma le whaalo lava whaaftaisa i nia le laulau a whono, le whaasirisilanga le nā. Ia, le tua fine ana le whaasirisilanga tā ua nā nei te mora tae au. Ia wā fo ia, le nei fo iaso tā ua tele. Ia o le whatano ino lea fo i a tu la whono tau whaofi lea ua tau whai fo i le whaipule lea le greens. Ai o le tu la sumara tasi e po kalai whapitoa. Mana ia malo whaftai Murray Bay o le
Mana yo le tula sutasi le sumai foi ia nisi foi o suyo le maftanga fai au ia po le sunga to ina ia malaki mo ia ava ia ma le sunga fai lau tusi ia Reverend Antira Sao ia e fa manino ma fa matala tala tilile le vainga foi o le foi fa moi moi la fia na nei ai mana yo le va ia tolo tala le no mo so o se tasi e ava noa sa mo e ava noa on mana ia foi le mari o se tūlanga le leimo nei tātou tangata. E tā ua te le lea fo i wha moe moe, ia au le whai nei le lau moe Wellington e pāle mene mo tu whono o pāle mene New Zealand. A la tātou tala noa ima tātou wha soi le fo i tā au, tā ua fo i o nei fo i pili tau wha au fi o loo, ta mo whai i fo ia le whai pūle lea le vang whai le Greens. Ia mo nei o tātou tangata Samoa na sui fua i le vang tasiva dua wha, ma le tasiva wha valu. Ia mo e la toro siti seni lea, i toino le malo ni sia ata tu tano ai o la fala o telefo i le sunga te telefono ia mal fai lo tusen maftanga fai au so fa tasi le tao ia ono le wata te mo tatu telefon le tao tu fina malo fa tai mai a telefon telefon le tatu laina tatu tal no fo ini si fam ta upu ia wata pena mo tatu pul kalami le tao fa tai O te tue whātala whātulu tātua te nulo ngā te tono lewa yaso se isi whao poponga, o tala mai Samoa, usiba yel whaafonga. E lei whaiti tiele ngā whaatai mai le tai o lea te nuu, le whiongo le tamai tai pāle mia fia mena o mi mata awha. E leo langa tau tua te nuu le whiongo ia tuisunga le tau waso whara aveau, ai whapena foile na au unangai lona i tuma lo. E pei o na tala ma fola sia le fionga le tamai tai pāle mia i ona toe sauninga. Le mua i whidiwhidia leo tui sunga le tawa, e la vea masui uso fono le pāle mene le paia ingalona se funma le tolu. Mai tau sanga lua fe maltasi e o atu le lua fe maleono, e na wa vea i oia, ma fai pule mai le tu malo whaala la whanga o vai maunga i sa sae. Mai le no fwa inga, na whaai loa te mai tai pāle mea na tō fiei a vea ma ministar na tanga rengo whātu anga, vāo matua ma whai ngā whaiva, ma le vā ai tau. So oai ma le pāia inga lona se fun ma le whāle pāle mene, na toi tō fiei fwoi a vea ma ministar na tanga rengo puna o whaale nā tura ma le siu manga, whaalapu putongo ele le atunuu ma le pūlengo le sua vai. Na toi whetu na i le luafe ma le ono, ma tā whai oi wha minister le kāpeneta, ma tōwhi e tu sunga le tawa, e a vea ma minister le matanga luenga o ngā luenga te tele, whela ua inga mā ti na ese. Ai o le paia inga lona se funma le lima mai le luafe se funma le tasi, e o antu le luafe se funma le ono. Na tōwhi e tu sunga le tawa e a vea ma minister le matanga luenga visota inga, ma whamtalanga teknolosi. E tōru paia inga so on whai lo le whionga te mai tai pāne mil tala anga tau tuo le fwoi te mari o le atunu. Na ia tau awei nai le tofi o le tu malo. Whai loe fia me, wa le o se teimi pu pe i titi, na tau tuai le soi whanga o le whionga ia tui sunga le tawa. E le ngato lona i tu malo, ai na whapena fo i le atunu. Wa whaamau nia le vai ngole soi fua malo loina, e ngafa malesiaki na leo business o lo nga osi e tau mafa male swa vai. Le pasi e leo kompani vai e se funmari vai le atunu. Wa wha amau nilo latu au sia leo tūlanga le lei male saonga le mu, mo le whaongai na le atunu. O ia kompani e au fie le tara Crystal Water i vai Teleuta, Samoa Water Refuel le Alamangoto, to le a 4 Auto Water i vai Vasetai, o vai Tele Spring Water vai Teleuta, o le Ocean Blue i le Vili, Clear Water i vai Telefou, le vai Ululoloa, Just Water i vai Lele, R&J Refuel i Nuu, le Skyline Pure Water i vai Teletai, Samoa Pure Water muli vai ma vai Teletai, Natural Food Refuel i Savalalo, le Natural Samoa Water i vai Telefou, le Iceland Water i vai Teletai, Serenity Water Refuel i Whangalitai, ma le Paradise Purify Water i Songi. O le whae loa i alimtanga luenga o le soifua maloloina o ia company vai le atunu. E na ia sila fia i au tātu tangata e mese foio e malanga mai atunu i whafo. Whangu vai le ua pāsia le soifua maloloina,
e saunga le mu molo lātou fafonga tau mawha. Ua fisiringia le fionga le whaipule o le fionga o whenga, le anga waa leo le fionga le whaamsinu sili sa tiusi mativa perese, e ala ilana polo inga le tu mau e tau fie ngā ruenga sa whaatino e a whenga, se ia tālia le whaai unga o le tālo sanga le fionga o le au waa. E whina ngalo le fionga maulolo, wa te tau o na iese fōwhanga le fionga le whaamsinu sili e wha maa vai mai le to whinga, o no leo o talia nei le tālo sanga le fionga o le au waa, mai o se tūlanga o le ale maua e se nofo file mui vao a fionga i lua. E mau fo le tā ofio le fionga maulolo, e le aise anga waa po o se maulusi anga o le whaamsinonga mawalunga. La tūti toi tāngo fi se whaai unga wa whaamawina le whaamsinonga o whanua maswafa. Mai o le mafuanga lea, e li i a wai e le fio anga o whenga, e le lawi no le whaai unga le whaamsinu sili. Na wili ili le tali le fionga le whaamsinu sili pepa e lua se fulma le tolu, e ui i le lave le mata opo, a li lifa su enga le whaamsinonga. Pe ala ngā te tau na tu ina mai se polo inga le tu mau, e au fie le whaatu lai ese o a inga le au waa, mai no whanga sao lātou no fuia. Mai o se teimi mua le walu ina i le fionga le au waa le whaai unga le whaamsinonga whanua maswafa na manu malo ia whenga, mai ese foi la ngono le tamaita i loia, na tu lai mo le fionga le au waa. Wa la ngona lava le mawhana whana le whaatasi mai o le anga le atua. Wa i manmanuia nei wha moe. Ia, e mole po le whaftai le situ, pa ia le a inga sanga whale ai. Taingange fo'i ia, pa ia mawalunga o tato atunu o sa mato langona fo'i lo lato. A wai mai ma langolonga sua nei, ta apua whaisi umi o tato whiangai mai tato, ia le me ta ua lava, ia leo watali mai, ia whamsinonga, ia ma nau tō whaafonga atu, ia na o se tā ofi mo taimi nei, ina ia tausisia peanga o le file mu, ia ai ele i o atu li sila asanga lea ma tō te lui ina il whaavai, me se lava tu la fono ia le lua onu o. Nā le mo te luia o na mātou te langona o mātou ia le afio anga le wa mua o na lātou luina ia nei swing al whaavai whape nātu la fono whanumsua whalua o lua o. E tolu vaenga na fua i le whaai unga le fionga le whaamasino, e au fiei se mata au puongonga wa te tau o na sue, o se i unga e te tau o na launga ta si ai le mata au pu, male manuia lau tele, o se whaamasinonga tonu. O ia vaenga e tolu na fausia ma yele whaai unga le whaamasino sili, e te tau o na whaia se polo inga e tau fie le whaatulai ese o a inga le au waa, se ia tālia suenga a le whaamasinonga. O le a whilo a iatu le pule o le ofisa o le pule whaatonu, le fionga le matua ngisa fuatai Purcell, ia ila tauta i toa tasi wa mai au na whaata wina na tu satelite, o le au nanga le Starlink mai atunu i whafo. Ina ia wha malamalama ia ila tautulanga o loo sori tula fono ele whaonga ina o le au nanga i te tono le atunu. E fua ilungo ta iala ua whaata atia le regulator. Pe o na sila fio le tausangan te nei na whaatunu ina i le pule whaatonu, e lātou uma ua umia ia satelite, ina ia te pē matao fia lo lātou whaonga ina. Na whamanino fo ele matua, o le au nanga le Starlink ua mai a o na pasia le kāpeneta, ai na o te tonu a onga, ma whale mai a le soifua manolo ina. Na whailo foi e le litio whaavao malo ni usila, ua whaonga ina le tele o te duo le Pasifika le au nanga, peitai o loo whaonga ina se whinga whaasol tu la fono. O le au nanga le Starlink, o loo pule se ali milionea Elon Musk, mai o se au nanga o whaamaunia, lona sawa. O tala fawia mai sa momo le ni yaso, manuia tiute fe au mga luenga o whenga iai, whaasoi foia.
talo flava o le whaapoponga mo talafo mai le si ufonga le lau mua i Wellington mo le nei tae o le aso se fulo a perila lua whelua wha. E ono iei se la pata inga i whaatulanga ina i le lanu mo Westland, Sauti o Hokitika, a walo ia le palasi o le titele o timunga e o atu lava i le aso tofi. Ua nofo tā pena au nanga mo whaalawlawa whaafosei i le West Coast mo timunga titele ia ua walo ia. Sali potia le lata i le 3 milimita o le timu ua to ulu i France Joseph Talumaya na nafi. Masamul mawina i fo i le tua i tangata e alala i no fonga mawala lalo o lato fale maame se a lato mea to tino. Ua fautua ina tangata o ia i tu o New Zealand ina ia nofo sila fia i talala tamai o le tau ma faatino le ngaio inga i te tau na faya e au fie le mata i tu le lei o lato fuafuanga pe a o ina tutupu faalawela ve faafuasei. O la faasolo atu timunga i le waianga pito ilunga le motu i saute mai le aso tofi o mai le motu i matu e o atu lava i le aso wharaile. Ua whaamaoni e le TVNZ o le a whaamutaina polo kalame o le whea kou whaatase matala fō i le awauli whaapea i male pō e whaamutaina i polo kalame le o ngā tutona o le masina o me o ana nawhina amatai fono tangal company ma le au whai ngā luenga i a lātou fuafuanga i whaititi tu pe whaalu e ono sifuluwalu ngā luenga na whautua ina ia whaamuta pe ona i fola sangal TVNZ i le masina taluai. O le soe fono ai ma le au whai ngā luenga o le polo kalame o le Sunday e whaamautino le tūlanga o le aia i le lumana i o le polo kalame. O le awa uli fo i o le so, o le awha i se fono lau whai ngā luenga atoa a le TVNZ. Na whaali i se pepo whaamatalanga le TVNZ. Wa i se fautuanga i whaatu pe a mata i se vaenga fō, o se tasi o la lao a lātou tala fō ma mata upo ese a ia tāu la i le vaai i au nanga o whainga whaate kono lo si fō. Sa whaiani fono tanga i le vāle Minster le vai whafo New Zealand wa samana i Winston Peters, ma le whailau tusi au au malo o whatasi Antonio Guterres i New York i le vai sonei, ma sa wha autu i se tau maunga whai whaatasi ina ia whai pā anga le lei mātu moto le Pasifika. E whaalangolango atu motu la iti o le Pasifika i ngā ioinga whai whaatasi e tali atu wailu i tau te tele o whianga i male lalolangi e a whieli si iti o le Swasami whaapea i māti na e whaawau mo le tamau a inga Fiona Sauno Peters sa ia ta waile matawhai o i tā ua malo o whaatasi. E te tau na whaatino e whisosoani ina ia mawhai o na ausia i alu i tau. Sa whaonga ina fo ia Peters le a wanoa e whaao o tuai whaamaise ngā New Zealand i le whailau tusi au au o na ole silia malto se lau fitus fulu limo lau whai ngā luenga malo o whaatasi. Ua mao mausoifua o na oso wha inga o lo whai ei kāsa. Wa moli mawina le bambele si iti o tau mwhainga leo Queen Selani e whaato sina atuai leo a New Zealand. E ei senu si pepa i New Zealand o lo whai e se whaasala launga monisi e fia leo i le Gold Coast i Ausitalia. Mai mawhaiona a wa i se a o ngai whamasina a e le valu e peona masania i a o onga. O le tausanga taluaina whai e se whaasala launga a leo Queen Selani. E whaato sina atuai leo New Zealand. Maufo mai eni pone se ta iluas fulu afe tā la ngoso o se leo e whaamautu ai pe a si fiatu. Wali potiele le whaingofi e mol whainga malo so o whaatasia New Zealand. Le folofolanga ina ia maoni si leo se to olima se lau i le isi lua tau sanga o lomanai. E tu saimani whaamatalanga na tu ina atu le leite o New Zealand. E le ngata o leo ua whaamawai whaape ma leo ua malo lo retire. E whaape fo i malela i titi o le numera o nisi. E fia o onga wha leo. Wile ana sauno le Minster leo Mark Mitchell. E tō maupele tau maunga le whainga malo ila la tau folafolanga. O wha maunga leo Australia ma le tau sanga taluai na wha aliai. E tō ofitus fulfitu leo na tu ua New Zealand mo ngā luenga i Queen Selani. Ma le lata ili tō lua se fulu na ngā ili territory i mātu. Peita ina ta ue leo New Zealand. La tau tele i wha mawina mafua anga. Na o ese ai leo. O le masina taluaina whaalia ili po tele New Zealand Herald. E to o lima se fulu leo na whaamawai o le ua ngā lulu nei Ausitalia. Mai ei fo ile tali tonunga e ile isi to o fitu se fulu. O le o whaatali tali le taimi tu ua ai au te aroa. I whaamaumonga le upenga ta whailangia leo New Zealand lo ta uai. E lima se fulu no afe lua se lau se fulu iba. Le tutongi o se leo lo oa. Ona si itia le fitu se fulu lima afe ma le ono se fulu tolu ta la. Ilona tau sanga mua. Ma le valu se fulu lua afe fitu se lau fitu se fulu tolu ta la. Ilona tau sanga lona lima. Au leo Constables i le territory i mātui Australia.
e a matailunga tolu ta isela wafe tala le tausanga ma le leo o se fulu tausanga o ngalue e tusa ma le se lau se fulu valu wafe tala ma e tusa ma kuini selani. Watu ina atu le matanga luenga o tupe maua se lapata inga muli i au fai pisinisi o ngā luenga faufale e whapea e maua lava ile ofisa o la fonga pisinisi ma ila atolo o faiene ngā luenga e le ini la fonga o titongi ina ai. I se pepa o whamatalanga le tai au na nafi na whaailoa atuai e Richard Philp o le IRD. Ia ila atolo o faia ia ngā luenga ina ia faia le mea tonu ma whaatino la tau tiute i le totongi ngā o la fonga. Na ta ua le matanga luenga e mawalunga ai ta lafo la fonga i le tō ngā luenga faufale mai la ta ili fitu wafe ni li poti wha alilo lilo e wha o atu e winga ini ngā luenga tutongi tino i tupe ia au nanga. Na ta ua le IRD o nai masina i olumana inei o le alafo atuai e-maili matusi i le tusa ma le fase fulu wafe o pisinisi ngā luenga faufale e le i tutongi ina alato ai ta lafo. Malafo fo i se fe autostosia le to lua fe lima se lau i la tau. Pe mana o mia se fe soani e wha avasenga ma wha atu langa i a la tau ai ta lafo o la fonga. E lima sfulu iwa tau sanga le matua o maaksini o kalai stete. Sa i oi o na moli angolo na amina wha angaoi o le silia ma le se lau walu sfulu a fe ta lau vai ngā tupe wha amea alofa. Masaya wha awia anga i wha ala potopotonga mo ta alonga e iai lona piitanga. E tolu iwa o na moli anga na ioe iai. Pe ona tula i eile wha amasinonga wha i tumalo o kalai estete. O sini na avea masepule ila Robbie's Frigatan. Ma o vai ngā tupe ia na talu sanga ina. Sa whaia mo wha ala potopotonga ni ta alonga kilikitis. Sai lalo ola na waainga. Na ta ua le vai ngā su ele matanga luenga mata upole loto i fale. Po le DIA ele saoni wha amaumonga na tu ina tu sini le vao le lua fis fulu valu. Ma le lua fe luas fulu. Masaya wha atonu ina lau whai ngā luenga i saini ni talu sanga mo tupe. Moni wha ala potopotonga ina ia mawhaiona mawaini tupe wha mea lofa. O le masino iuni o le atolo lawina ilo na wha salanga. E tolu sfulu lima i le wha se fulu ngā luenga o le wha amuta mai le komisi mo mta tau pisinisi po le se fulu pasene o le au whai ngā luenga. Tasi leo mta ngā luenga ua o ie le wha solonga. O le wha ititinga o whai ngā luenga i le wao le ono te simalilima ma le fitu te simalilima pasene. Tupe e wha sawina mai ala tau pake tipe o na wha atonu ina i le whai ngā malo so wha atasi. I se pepa wha amatalanga na wha alia i le polesili. Wa mai ona whailo ele komisi i lana o whai ngā luenga ni suinga ina ia whaasau ina ia la tau vai ngā tupe. Ai tolu se fulu ngā luenga i le Callaghan Innovation i matata whaasai nisi o le a whaina fo i le whaititinga o tupe whaalua la la tau paketi. I le niua po vai ngā suesue e tusama le valu lima ngā luenga o le a whaamalolo po le sfulu tolu pasene o le au whai ngā luenga. Ua fesilingia ma ua whaaleo e tangata whai ngā luenga le malo la tau popolenga e whaatatau i niso tangata o loo pule ina ngā luenga e le o iese tūlanga whaamata uina o la tau ngā luenga. Mai ngā luenga o loo whaamalolo e whaititia i tupe whaalu i paketi amtanga luenga le malo. Aina whaalia le minister tupe Nicola Willis i le Leiteo New Zealand. Sa ia talo sanga ina ni fautuanga mai le komisi o au nanga le malo. De to ofia ni tangata whai ngā luenga i le vaenga lua po le tia tū. Whapea ima le vaenga tolu i mata whai oi po ngā luenga tau i pūlenga. Se i ona tanga iai pe o iai ni whaafita auli. Sa whaaleo le fifi o tangata ia ua whai na la tau ngā luenga. Whaatase malo la tau le manino i le tutusa o afianga o ngā luenga. Ia e pito i lalo ma ngā luenga le vaenga o lo i pūlenga. O le tala se tasi i le Leiteo New Zealand e fōlinga mai e le oa whai na tele i lātou e pule ma tangata i te tele tutongi i suinga ia ua whaanga solo ma o se tūlanga i whaanono ai ono i lātou wia e o atu lawa i ta i se lau walas fulu afe anga i le lua se lau afe tā la o lātou tutongi i le tau sanga. I ta alonga na tūla il whaamsinonga i Ausitalia se tangata tāpua i o ta alonga lakapi e taliona molianga o le whaioni winga le tāla whiangai i se lau whali. I le taimio le ipo le lalangi tau sanga taluai. Na ioe Aaron Isaiah e whaapea na whanau i New Zealand. I ona molianga pe ona tula i ai se whaamsinonga i Brisbane i le asonga fua. E le i ai se solo la fono o whaamawina i ona whaamaumonga. Ai awhi tā la le bond. Moni a mionga le lei e te tau ona ia whaalia i tutonu o le se fululua masina. Sa whaatutuni upu na lafo pena tustusia Isaiah i lunga o upenga ta whailangi. I le laufali sa wa e le atolu ta alonga.
o Brian McNeese malona ainga le taimi o le taalonga i le vao Ingelani ma Samoa i le masina o Kitopa le taalonga le na felata i ai Ingelani sfuluvalu ai sfulumalfitu Samoa i le ipola langi o matuata lia fia le lakapia le langi le fai unga pia na faalia le pulisilo le faalapatspatonga i se pepa o faamatalanga. Tala fauia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au. Paia e tangutu o le vausa Vainga ta o fue lave I fue lolo amale au tula toa Oto o pule matumu wa o paia aua tamainga O paia na o telenga fatauli maina Wao fasanga iyo ufaiwa wale mamalulea waofia Ua maua lunga leso awa osamo awa poto Waile vaiane ilo utangata Ole tangata fata uba Aua ea fio mayo oe ole matua faitama Alo maila ia, ai se iyo ufa a fia Walau I ula leso, I lau talifa alo Wa esi ia elo ufa I lunga ole maasalafa Lau fa alo wa mau alunga Talula ufa tala ula Pafeta ilo ufa aea ula ua ota ula Wao pale malo fio ufa iwa ua ole mailo ule tango lima Ua malie malo fafeta ila ukule to Lau pulele awa toto te tele Talisa paya fatua ele Loa lo fafoa ia tauia ia matua tele Alo maila ia ai se iyo ufa a fia Walau I ola leaso I lau talifa alo Wa esi ia elo upa Ilunga ole maasalafa Lau alo wa mau alunga Talula ufa tala ula Pafeta ilo ufa aea ula ua ota ula Alo maila ia ai se iyo ufa a fia Walau I ola leso I lau talifa alo Wa esi ia elo upa I lunga ole maasalafa Lau fa alo wa mau alunga Talula ufa tala ula Pafeta ilo ufa aea ula ua ota ula Toi fatala fatu ia ole toi awi natu te fasit silanga taua lea o le fasit silanga al maftanga fai fi au so fatasi a Wellingtone po ni dua ma le Hutt Valley.
O le ata o toia wha maine o tailoloto o tau pa ia sausaunga tā Samoa a wā o oe o le ao mamala. Tulona ia upa ia whaaleanga nuu, whaale tala lelei, ma whaale mālo o le a leo o iai se whaamatalanga ne i whai malapi o le mātou mafutanga. Ai i le awatele ma le whaaloalo e wala au atua i lo o tau pa ia ma le mamalo o Samoa o lo o alala i le laumua nei o Wellingtoni. E susu mai ma fifio mai i le palemene o New Zealand i le aso se fulo a perila lua fe lua wha i le itu la o le afo le wha i le afiafia na nei. Afo le wha o tatau o na tau nuu maulu whale i le mautafono ona o le lima i le afiafi e wha atino ina i le whaitau ina mua mua o le pili tau wha aufi a le whaipule Honourable Te Anau Tuiono a le Green Party a wale fina wina o le citizeni mo nai o tātou tangata na soifua mai i le vaitau o le afe iwa se lau lua wha i le afe iwa se lau whaasfuluwanu. O lo awai mai o le whaailo leo la o tau lango i le ali whaipule ma mamoli atu se whea wi whaipule uma o le palemene i le tāua tele o lea whai unga na tuina mai i le Privy Council tasiiva valulua. E le leile moto le pā ai wailoa o le awai ai on mafutanga whaifi aus o whātasi Wellington i lea wha moe moe ona o le whātalosanga mai a lea li whaipule i se lango mai o taitai o le community o le ala leo le mato awai o nai manatu lava i le manuia mo o tātou tangata lautele. Ai mai se ai ele o se whaipule Samoa lea e fina wina nea mata upu tāua a wase manuia mo Samoa. Ai ele ai se vaenga wha upu whai lango ina ele mafutanga o Samoa e sa ili malo ma le wha alo lava wha awhetai sa inia le lau a fono. O le tato wha moemoele, o le wha moemoele le fiafia na nei. O le itu lai sfutasi tai au nei ia leo le amwhaiona awina to ispoka lame fos whataltanuanga wha pitoa foi susu mai e foi ia au na le atua ia e wha manino wha matalatala tili lea vaenga po lea wha moemoele so Mari. Malo whaftai foi le tu fine ono le to lauroina foi le tatu whaatisilanga le tai au ia nau whaafonga le tatu tu ta ua ia foi le wha moemoele le yaso. Ia pe ona talo sia foi la ona le tu le tao ia ta ua foi le yaso mo tatu tangata Samoa o lo alala papa au ia to New Zealand. Ia fa pito mo la tu na soi fo mai le tau sanga lo tasiva lua fa i le tasiva fa iva. Ia o le pili le tau fa au fi pe ona le tu po male fa fo mo tatu tu nau te inga lava ia te mo fai ia au sia tangata ia na soi fo e tasiva lua fai le tasiva faiva le siti seni tono la tulune o New Zealand. Ia wa te mile lai pu le e New Zealand ia Samoa na vai tau. Ia te tau fo ia la ono fa iunga le Privy Council. Le la mai le ia pe o to sui e New Zealand ia ono le manatu fo ia ta ilo ipo ana manatu. La ma fu ai ona to sui e le tula fono le o le Western Samoa Act 1982 bill. Yo le la tau fai foi te tau fa au fil te mile ai pe o vai te mo mau du nena tu la me ile tu la fon alu tu au mai mana ia Mari mana ia foi ia ol manuela hotel ai o nai tato tangata Samoa mana ia foi ava no po ani mele ia no nani ia nga ia tu tai le motofono ia awale e mata watu le o tau la mo ai ia le mafutanga fai au ia so fatasi ni Wellington. O le tāua ia foi o le mata pu pe ona mai foi fasi silanga. O le fai pule le o fina winner mata pule. Ele o se Samoa. Tu lo wale le sunga le fai pule ia Tiana Tuiono. Ia o le vang fai le Greens. Mo le sil fiore tatu tu lo vang fai le sa tu tuai le fiore ia fa na na Fesu Collins le fai langi le tango le fitu sanga le folonga. Ia ai o tasil le o pili wai o mali foi o fai o pili le. Ia o se tasi o pili na tu au mai ele fai pule lea. Ai na tu i toro ile ta mai apana i palemene. Ia o apa fo ile le tu lo walfa a koki ja. E tu oi meo ai o ia o inala la tu oi pe fast paper fo io o pili. E fai ala ma se i fa fole o le ala le pili e sai fa fole pili na fai tau tono le.
ia ai wa lewa na ta atia le pili si fai pule le ia ai pau wa mao mai le se inga mai fa fol le la ma foi ona fai tau mo fai tau ka mo le e fia la nei ia tau sa o le ia tau ia tau o tu vai mai le tele o la sa mo la no fo mai lu mo le i tono le o parmen o le ma wa foi le mari ele o se sa mo fai pule le fina wina vainga le i se lava tupule vainga wai fina lava ia tangata no ia mo na tangata ai le mana ia vai atu ia fina fo yo se fai pule fa ali fo ile lang mo tato sa mo i Wellington o te loile na Wellington Maria o le alo fia tuita e inisi ma wa fo itala e inisi o lo malanga mama mai ia e awa ia tuita i fa mo la fia nana e ono se fulu tolu pa lo tatu fine ana e mo mia e pa si el fai tau ka bobua la ba le foi sta fa popole ia foi sta math sin lita au tolu se fulu fa ia suia le leipa ia e se fulu ma le lima suia le greens ia fa popola ina o le mauti no ele la ko ina le national le tu la fondo ia o fa no nga foi na ero i se mau foi le la ko ile va fa foi national ia le a foi le pidi le tau fa file la fai tau le so o le la fa mo na le faiva ai mo miela le ono tolu tolu surfa sul lima o te lo foi maori la tau ia la ko lango e ono la no fo maori talo sia ie le la tata no foi le fa popo foi le lima i lo la io ono fo mo mia la ia la va ia Winston talo sia ia Winston ia nai le o nei e valu no fo ala vai ka fa fa ale New Zealand first pe valu no fo ale New Zealand first a fa popo le valu New Zealand first ona maua le ono le maori le sfuru lima le al vai fa fa greens ma le tolu sur fa le lipa ma wole ono tolu e mo mi pasi na le mo mi lo la yo national ma le act e pe ale sunga ya va wasa mana ya mari le o nei o la malanga le mai tatu telefone tu fit via sevenina lita o la fai mai lau nga Winston i oi va vasa mana i oi New York i America ia mana tua lai faiana na tau mai la palota fo le tongi mai fo le tu la o le palota fai tele al vai fa fai New Zealand first ia nei foi Mariette tala talo si ba le ia e winga foi le mta upule o le a tantan no tu ai foi ia au na le tu el sutas tol valu lima lu fa tasir tatu rumera ma le foi tala tatu la telefoni pe fia fa so mai ai a fai foi o ye ni so tatu tu no so fo mai levi la vai tan ia ta ilo po ai pe le nganga la ye tu el pili le ia ona e taua tele peos injustice a ta foi sisi tu o se tulanga le manuia na tulai mai e le fe taui mai le fe mo le ta kata Samoa na sui fo manata te siva lu fa te siva fa iva ai o le si manatu tu ai tu ale mo tulanga le o si seni ai mo vo sina seleni sina tupe ave mo ne tangata ina feel va ngale moni le time nei mari mato ai o tangata foi le talo sanga ina o sitiseni ia mo tatou tangata sa moi i New Zealand mai ia te lopo o lima se lau mono tupu ia le tupe toni fai sitiseni ia e mana ia la mantuala te le o mai loa i pe manu ia i la tangata umana tupunga mai tangata ia na nei le vale o le afeiva se lau lua fama te siva fai mani e o mata pu mai e ta o te fa no le ta au ba su me foi su te fono ia malaki mai me foi fele tu ai la ta fa longo for fa ta win o le wai lungo le o pega fa la gel pale bene New Zealand le tu la fono te fa au file o ye e foi ona sia fa ta o ia mai mala mai le wi li ko tu la fono ma tu la a pe o le au ngai ia mo e ta ka te so fo ta si lo fantasy 5 Samoa ar te mi fo na pule ka New Zealand tono Samoa male maule ana mai le Privy Council fo le Peritania Italia o takatali tau si tsenia New Zealand mana ia ni sina mainga taua ia o lo fa pero la walunga fo ia i Wellington la va ia po New Zealand ile nei aso mal fa moi la fia na nei te lo la ala nei aso o va se fa silanga le ani te wa misi se sia la e ava no na ni fa yo na nga i tai a tu si tu history mele
o se patati o le se ai ma de le po mai lo wa tala te tai Wellington la ta to lo mua si ele se to tongi tu lo fa mo ta tu ele se tongi te alu e mata il fa mo molia e pa wale vai e ta wala e va ve o wa ta ne o so fu to security a ele lunga ile o le afalfa le mana e ma po fa e tan afalfa wai tai ia o le lima fai ta wai lo alo ia le tu la folo tau fa offerni ta tu talo si ia fa mo le ia so mo le ta tu ta o numero na o le ono tonu talo si ia le va nga le ale New Zealand first wa o te lo le wala ko lipa la ko fo ia le greets ia tolu farmer su lima mo wai ia fa popo to le ono le ale Maori ia mo lima su lima ia mar tu e la ko fo Maori ia Pacific ia na o lima su lima ia no fo toi ana le valu le ala Winston Peters va wasa mana ia mo lo ono tole mo bie e a fo ia ka i va ga fa tawina fa lu tu la fon malo fa tai mai te lo la va sta fa talo fa nei tato ba la ia umpa ngai ma futa me ngo tato wala atel nei tai au fa talo fa tu i le sunga i le felaunga ia le mato li tafa ia le mafuta mai mastoni ma faltua ma le no falo tapsoli no mai ava mai okilani fa talo fa tu Jeremia Simi fa felo ia tfo ia sunga ia fa uliuli le alo ali ipule yata ia o le faletua ia Betty Nansen T faletua ia finga ia Isila Mari ini si vaenga naina yo i to tele la to ye le mai mo man le te mo ta fa talo fa tu sunga ya fa musili si na vale ma futa mai Erika mo oi good morning fa wina tsadielu le ma futa mai nai pap to o kilani le sili o ta tu ma pa anga ma futa ma sani mai isa ako Elia yo luiva fo ma pusua malu tafa le ma futa mai o tau langa a fuia valili le ma futa mai le ta good morning Davy Miller fingawe sila Ela ngata fo ile tala le potasi fa tala fatu le tai au good morning ta lofa ia male to tele la to Naomi matoka le mafuta mai po fiti ia le mafuta mai Jake sa lili sina leo ia ngata fo leo to more right ia male lo arta to tunu Jason Aaron Sila ia o sapa pa li masame le mafuta mai nai Las Vegas oi ina America ma lo si fo manuia o Amalie Matulino le mafuta mai nai Sydney Sydney Australia le mafuta mai ia mersunga atap solo mai yama le mafuta mai le tai merta Jeremia Simi ma lo si fo mon wi fa tai wo pa ngorta tuala le fa ngalu ina la toi lu ngorta si ono te si merta si fa mo lu ngorta to frequency mal api fa longo ia ave auto fa monianga le fa to ya menora ama mo fa ia fa talo fa to nita le mafuta mai nai Whitby ia po inei por ruan le te merta Appian masua ta manuia to fa talo fa to show ankolia ia malaga mai tutuila manua le tatu sui tutuila manua ia kuso mata mele matu mafuta nei Wellington i la mua ia fatalo fatu nei te morta ia tatu fatalo fana tama wa huna tama stakis mana ia tama e pe tampe oso ana tanga pe ai foi polo se ai nei o patuna apa wa huna nei tatu ba ngale asiasi mai ia tunu fo ia po si nei tatu soi tutuila mamanoa o le la sa o ile tala le wo o mai le tunu o New Zealand malu man mana ia vai ngana me mata tala America ia tambana te le o la to rating tonu la tunu nei ai o le spesili mane to fin ana tatu tanu fa so fo ina wa tu mata mo fata wol dia so fa pitol fa to win ol pilile to fa ofi ni la fia nane mo tatu kata Samoa ai ole tulang oni tuman yang Samoa ya sumo vai wole to eva ai el nitim ai a fai foi la le malangai Samoa o to ia malangai Samoa le tele tu pe malangai vai mo Samoa mai mo ia ole vesili na o ani tu a foi yang o e mai tawina wole to eva ai Samoa nitim o ani me fo eva ai ia wa tele a me fo swing fo eva ai Samoa ma ne to lau mai fo ima tatu fa so ni tai na au foi ni vini mas fa pe ora fai nga malo le ile talia ina le mela na ye we ai tu sol mel tan no tu yo mel di suwi ngai Samoa le langa Samoa yes fai so
Te roi Mari ni si foi o ainga na o sa mo vai aso taluai. Ia. O le swinga le no me malato, swinga foi le matua le tuenga fatia se fainga wenga foi le pe faisenga winga e o pe o sa sala au pe o i ma umanga. To e lenga fatia ma lo sina i le swinga o le vela na isa mo taimi ni. Wo tam faina le wo tasiale ninga wenga fai sa lona funa football mo tuai vai ai fainga la. O se voi o swinga o tau le wai a tasin esa le ya tasin na me ma e lo vai no vai tu foi ni swinga le market ia sa ia o tu langa na o na le umuala la fai la sa inai vai tele e mana isa valalo fu la sa ia o le mea le o ma tino le tempi ni o le tu fai ni to ana ia ai o le fai se mo la inga tau o matu wala lotu ia fa tau fa lo tu sa lo mo vela maiale le mutalo ia na fai le pisinis ia ai mana e foi le tau pena foi no mal fale o si le lo topa Mari e ma waila fa alifuna e tono foi o pe fa stalo ai sfulli matala solli fa ausi fa alifutalo solli ai te le o i tu talo la ia tai tala sa o le tau le fa tau yo na a fu to il talo ni mutua tauta na mata tu si live na e ono tala listalo e lima tala listalo ai mo to ule lo para le se ngortalo ai fesi le fier tau ono tala lima tala e wele lo pena fu ile palsami le lu auto lo fa mo merta tu tau yo o le fa sole mai no Facebook o internet me o mai samo ia esa o le tasile swinga o isa mo temini ma fa salau to e lo le si me le mana isa mo o le tele lo fa salau tua i tele o le si o e mo mai le ngon tala tele lo fa salau ai mo vele a wo wale wata fa i tete la ta ia ta ngai fai ino fanga la tele o tua tele la fa salau sa oe soli o le alu tu sala fai le fa te tenga maliu la wa ile tangata wa fa tu tongi fo ile pu e fo ile ele o se me fo ile tata noi fo al mali fo ile tu sala wa tu camera te tele fo e pu e mai ile lai ia ele ma fai ara tu fo ilu ngol telefon wa tu mai telefon ilu tu so wa tai lo la pala la ngada tongi camera le ia ai pe pa wa sa mo ia o le bea ta itaia ia oni sino swinga mali to no suta to tru te mini mane vini mai no vai ai fa so mai o tu ia na malanga sa mo o ani me fo ai til to tupe ia o so fu o tu mani anga sa mo wole tu va ai nei te ani me swinga fo swinga le lei ia swinga fo ifa le ia mana fo tatu fa so me o mana tata no le tai ala tatu sin fa vifianga le te mo tau tap spend ia le te mo tau talova good morning
Tap Span, ia man ava Samoa nei te mertau lu tu esfurtol minuto tu ne talo ritula iva. Olo mo le mano el fa sol tanto tu nei ta out tol lima lo fa tasi. Ia pe fa so mai le fa mo mo nei yaso pe ona ye le pili tu fa ofilia. Ia la fa tu ina mo. Ia talo sia ono pasia. Ia I tono le motu fono parliamento New Zealand mo ele no se nini tanga tena so fo tasi iva lo fa. Ia me se foi ia le tai tau le tasi iva fa valu pe ona o mai ia ile nei fo ia te merta out to fini ana. Mana ia volta to fata nonga na le tula sfutasi au ne misia ia le fa mani nonga fo ia le fo vainga ia po le fo por kalame le fa ile afia na nei ai mari mana ia fo ia ai ole masina nei o aperila le fa ta wai ia le no fouta fo ima le no fosila fia ai le ngata le fa ta wai fo ia alo fa nau po o tangata mau ani ngase fo ile o le autism ia ile ima wopo la fa sa mo tonu o le autism maria peo to ngase fo ile e selinga yo yon mafau e sele ile tu sa ia mafau ila to nei mata to ia nomu ai pelon masina ne aperila pese masina fo ile o lo teleport kalame e fai ai e fata wai ia ole no fo malama I fo I le taua fo I male esenga o ia fo I tangata ai me se lava along whanau to atele o along whanau mari mawaile ile autism ia po le autism spectrum disorder po le ASD taua ia ele por kalame na o mata ilongo le tangata Pasifika ila si mga li ile por rua le si fo yo along mata whanau tanto tunu e alalam papa o por runi ela si ala halole e fo ile tu lango le autism spectrum disorder ai man nei yo fa mo man fa matalaina o le fo itu lango le o soi fuanga wo e fo ni fa na e o fo ni tangata matutua fo ile le wo matutua ia po fa na matua e wale wo pe le se me tu ata se ne va ngai te mai tai tu ha pe ala e fa la vela te mai ti ai le lo ela ngai o power tu lango le nei fo ia le fuia tu lango le fa mai pe ona ye fuia ni si ona yalo ni o tatu tu ai foi a wala o tu sala awareness le foi masina o le tamo failea o ya itatu o ele ma o ele mala mala le foi tu lang a wona I vavios o fa pena ni si o meu tava ai foi le wai tu lang ho ye te fa longo lai pe ele o pisa ala e fa pe fa ya na be e tu sai ese mai si tamai ai e mana ir mela a wat fa person ya fai ni au tala fai pe fai ai ya pe no fo I me sa ta to yele mala ya fi fo na ta mai tisi mala talvu ai ele au wala pe la ngan ni masina ole awareness ta mo fai ya fa mala ta fi so swani fo ni fa na wo ma ta ka tolo a fi tu la kale wai le fai ngo fi mari nei matua I alum fa na we e ma wale fa mai le mo tato sa mo mari aso ia I nei tamaiti na ta olani sa mo e mawai ai ta fa longo ai fa upunga fo ia mari fa pe e se tamaiti ven le anga le ulu e tamaiti fa le e palpa atu lo ai le lo o unga o mama o le mai le o whainga tai o le mai I along whanau e foi lea I le tutu saringa I oi o lato mawhauwhau ia ma mawhauwhau o tātou te le foi vaenga mari e foi ia si o te ile foi sa e tala I le sia so e le mwhai on tā e le foi lea tu lo wha malu I le paipa foi lea le masau o pe o le leo tele o le leo tele o le stamai tima pena I foi sio ne fiula ye pena a ona ta ele tu lo fa fo mo ta tu tunu ia a ona vai le sa so uso sole e fainga hoile le pe la ona la lo mala foi sio ta uso le il fainga il fatino ino al luenga ele o fierta mai titi mena tang ye mal e mo miele fata ele a foi le faisina paf ma tu lo pena e pe quiet foi ele so na pisa ele e fa pena e vai verta mai ti fie mata TV ma fa ia na be no telefone e fa foi meu headphones
o vai ka o mane e tauna e ma a wai nei fa pele anga lulu te me pe i para va pe ma fai ni la foka fa pena e o foi tono sau ni ka va pena fa tai foi ni su e kale si o vai ta winai wai lo ar fai tu wa fa na ni a wala fai a wa nei wai tu langa le o le ama ia o tau foi lo nei ma sin o autism la ga tu lo wa fa vora to telo ta tu e pena winga tu lo ia ai ono le malam e ma fo me le malam o le sila fa pe le fa longo o alom fa na ia mari le mfaiona e titi lo sa o e te fi we fa ya tu ai e titi lo mai e pe e tua te le ale le fa ino la to pe titi lo sa o mai i o mata fo i e pe fa tu se me fai ai e o e lava ina fasi e o e lava ina fasi ono le fi we fa ya tu ai ai sa le o sa ninga Maria wai foi le tami titi on mato e kale si e le hotel a foi le so la fai la unga la wa e fai noises foi e se foi la naia ai mal lama yo nei foi atu no i alum fa na uia e la mo le mau ile tasi foi o te nefiu la ye mo matua e nei soli ala lo tal no mar tau tala la wi pe ile ya fiel o tese te mi la titi o nai lo ile le o fai nga male tu la foi le e fai ya te o que te age foi le ya su ye ta lo sia e pe o la mo mau na wa e si na foi ya fa no ma tu ai go pa pena o te me titi me la titi ese foi ya a u matua tuni wa o ka fai na water pe ele i ba ile tu la ngale mo le le fai nga mai foi le o la titi ya ma tua foi fa tai foi nei ma tua ma ai ko lo ye foi fa nau ni ele foi go fi ma lo fai va ese foi ya fa ma nei yo interview na foi nei mai moi lo ka Pacifica ya isi urungali na Samoa ya o lo ala papa o tono por rode ia ma nei yo le la to fu ka lu o la ola le te ia le autism Pacifica parents awareness group nei por Roma Wellington yes mo ta tu ai nga ye fa pelis fisa swani le ai tele fisa swani e ma ni la la wo na fa Pacifica le i fisa swani fa na o ye tu lang o autism ma nei foi le o tata no ai ni ma sina Mari fa pe foi lo i se ta si alum fa na o lo i a unga na ai le o i loa o le fa pe ata to e pa wa o la to ia ma nei sa ili o lo i la noi fo ma ia i lava ia le process foi le diagnose ai tama titi pe afa pe o mauti noa ia ole fa mai le mawai ia o taimi o me ai e lo ne fiu Mari ele mfai ona ai se me ai foi le atu lo e mai tipuni a wai autistic se longa lai tango ai le lima ia tango la ia va pe fa atu le mutu tu so o ngo mana e lo ai ia le mawole tama titi va gale e le fa so le le Maria Chadwick le mafuta my grandson is very smart in computer technology it's a blessing to families. I'm very thankful. I have a great time with my special son. He's 15 years old. I te lo le to finan kwa le leo ka me kinge le e tu long or technology ai vai foi telefone o laptop o computer uma vai ga foi fa ngai la tu ele le e o fa tu siata le o mai ta winner tu siata sol e se alo foi se ta se fa afia kai la leta urso soli le tu siata la ta mai titi o nai te lo e fa monianga foi la ye ta le ni ma I want you to fa pe fa na ni male these kids are very special. I pe on over yet to la mo ma tu pe ya your normal kids I pa ho la nga le tim no like tim fa tai ma tu ma ainga mole mala fo le tu la ya nga fo lo fa matala lu ainga wa tu fo ta tu ainga tu lo fo ya fa ma ta tu ese fo ya la mana tu fo le ma ele lu ele o me ya le tu ale fa mala ina la pe la ta wel nei va ya le ma sina ta o autism awareness month ia fa ta o ai foi nei fa nau ma fa mala ti le tono ta tu ainga tono no la tu no ia me se tono ta tu kalesia ia awala ta tu a lui ai pa ta tu fisi swani foi nei fa na sa le fa ma fa la vai tono ta tu kalesia Mari wai
e pe inosia tu lo le upu fa nga ia anu fa na ia nisi ono le pisa va pe te va to le pisa ia te mati time not ai o vele ele o mafai ia ona control ia me lai fai ia time vele o me ai so se va inga lava em fai ona telefo i va inga fai tau i lungo interneti ia unga foi telefo i tu sim fai ona maua i tato wa fa pentato onga ia mea mari it's a journey ai va longo l'interview le si ungali le samo na ia l'interview na o pe se savalinga te me e malu le tai e vo te me so ai it's a journey ai mara tu fa tau o ta ka tari tau fa tau le tama titire le fe ngai e le tau te le tatu ai e tau me le mana tu tama titile o na fa longona o na longono a uma le e tau te a mana ia la a tau yo le va si no fa tau i no fo yo ni fa na ai me ta ka tolo i le va ngale e tau te le very good in art too hardly to have children with issues they are so unique in their own world. Yeah, fa soles ta sutina e ilo na lo le il tu lo o te su lima te sakra matua. Mana ya la fa orda tu proclama le ta la ta sina ta tu fia ka lo ta pe mai ta tu telefon tu la iva. A fia fa so mai le te oli tu la iva ta ni mo lo no. Ya ora ta tu fa nga solo fu le ta tu tu mo su fongo lo mu ni toni. Musi misi lu sua. Ya mal fa fia nga le te mo ta Yesu ya o lo tau tai. Good morning. Manuel malu saya berjumpa lau. Awak dengar appointments. Oh yes, lo tai tai. Oh tele solo buli ai. Yesu ia la via I mai. I bua nga ua o mai. Le ali ia Yesu. Sia tua iau awa ua lata o le taimi o le ai o le pu e no fatupu ai Yesu mana angelu o Yesu lo tautai o tele solo buli ai Yesu ia la via I mai I pua nga O te tue whātala whātu lo tātua te nulo ngā te tono lewa yaso se isi whao poponga o talafou mai Samoa o se mai el whaafonga. E lei whaiti tiele ngā whaatai mai le taitai o lea te nuu, le whionga le tamai tai pāle mia fia mena o mi mata awha. E leo langa tautua te nuu o le whionga ia tuisunga le tawaso whara aveau, ai whape nā foile na au unangai lona I tu maa lo. E pei o na tala ma fola sia le whionga le tamai tai pāle mia I ona toi sauninga. Le mwai whidiwhidia leo tuisunga le tawa, e la vea masuiu sa fono le pāle mene le pāia ingalona se funma le tolu. Mai le tausanga lua fe maltasi e o atu le lua fe maleono. E le wa vea I oia, ma fai pule mai le tu malo whaala la whanga o vai maunga I sa sae. Mai le no fwa inga, nan whaai loa le tamai tai pāle mea na tō fiei a vea ma ministar na tanga rengo whaato anga, vao matua ma whai ngā whaiva, ma le vā ai tau. So ai ma le pāia inga lona se funma le whaale pāle mene, na toi tō fiei fwoi a vea ma ministar na tanga rengo puna o whaale nā tura ma le siu manga, whaala puputongo ele le atunuu ma le pūlenga o le swa vai. Na toi whetu na I le lua fe ma le ono, ma tāwha ioi wha minister le kāpeneta, ma tōwhia e tūsunga le tawa, e a vea ma minister le matanga nuenga o ngā ruenga te tele, whela ua inga māti na ese,
Ai ole paia inga lona se fulma le 5 mai le luafe se fulma le tasi, e o antu le luafe se fulma le ono. Na tōwhia ai tuisunga le tau wai a veama ministaun tanga luenga visota inga, ma whamtalanga teknolosi. E tōru paia inga so soon whai lo le fionga tamai tai pāni mil tala anga tau tuo le foi tamari o le atunu. Na ia tau avei nai le tofio le tu malo. Whai loe fia me, wale o se teimi pu pe i titi, na tau tuai le soifonga o le fionga ia tuisunga le tau wā. E le ngato lona i tu malo, ai na whape na fo i le atunu. Wa wha mau nia le vai ngole soifua malo loina, e ngafa ma le siaki na leo business o loo nga osi e tau mafa ma le swa vai. Le pasia e leo kompani vai e se funmari vai le atunu, wa wha mau nia lo latu au sia leo tūlanga le lei ma le saonga le mu, mo le whaongai na le atunu. O ia kompani e au fie le tara Crystal Water i vai Teleuta, Samoa Water Refuel le Alamangoto, to le 4 Auto Water i vai Vasetai, o vai Tele Spring Water i vai Teleuta, o le Ocean Blue i le Vili, Clear Water i vai Telefou, le vai Ululoloa, Just Water i vai Lele, R&J Refuel i Nuu, le Skyline Pure Water i vai Teletai, Samoa Pure Water muli vai ma vai Teletai, Natural Food Refuel i Savalalo, le Natural Samoa Water i vai Telefou, le Iceland Water i vai Teletai, Serenity Water Refuel i Whangalitai, ma le Paradise Purified Water i Songi. O le whae loa i alamtanga luenga o le soifua maloloi no ia company vai le atunu. E na ia sila fia i au tātu, tangata e mese foio e malanga mai atunu i whafo, whangu vai le ua pāsia le soifua maloloina, e saunga le mu, mono lātou fafonga tau mawha. O afsiringia le fionga le whaipule o le fionga o whenga, le anga waa leo le fionga le whaamsinu sili sa tiusi mativa perese, e ala ilana polo inga le tu mau e tau fie ngā ruenga sa whaatino e a whenga, se ia tā lia le whaai unga o le tālo sanga le fionga o le au waa. E whina ngalo le fionga maulolo, wa te tau o na iese fōwhanga le fionga le whaamsinu sili e whaama vai mai le tofinga, o no leo o talia nei le tālo sanga le fionga o le au waa, mai o se tūlanga o le ale maua e se nofo file mui vaho a fionga i lua. E mau fole tā ofio le fionga maulolo, e le aise anga waa po o se malusi anga o le whaamsinunga mawalunga, la tuti toi tango fi se whaai unga wa whaama wina le whaamsinunga o whanua maswafa. Mai o le mafu anga lea, e li i a wai e le fio anga o whenga, e le lawi no le whaai unga le whaamsinu sili. Na wili ili le tali le fionga le whaamsinu sili pepa e lua se fulma le tolu, e ui ili lave lave le mata opo, a li lifa su enga le whaamsinunga. Pe ala ngā te tau na tu ina mai se polo inga le tu mau, e au fie le whaatu lai ese o a inga le au waa, mai no whanga sao lātou no foia. Mai o se teimi mua le walu i nai le fionga le au waa le whaai unga le whaamsinunga whanua maswafa na manu maloa ia whenga, mai ese foi la ngona le tamai ta ilo ia, na tu lai mo le fionga le au waa. Wa la ngona lava le mawhana whana le whaatasi mai le anga le atua. Wai man mea nei wha moe moe. Ia, e mole fo le whaftai le situ, pa ia le a inga sanga whale ai. Tainga nge fōi ia, pa ia mawalunga o tato atunu o sa mato langona fōi lo lato. A wai mai ma lango sua nei, ta apua whaisi umi o. Tato whiangai mai tato, ia le me ta ua lava, ia leo watali mai, ia whamsinonga, ia ma nau tō whafonga atu, ia na o se tā ofi mo taimi nei, ina ia tausisia peanga o le file mu, ia ai ele i o atu li sila asanga lea ma tō te lui na il whaavai, me se lava tu la fono ia le lua o lua o. Nā le mau te luia o na mātou te langona o mātou ia le awhio anga leo wa mua o na lātou luina ia nei swing al whaavai whape nātou la whono whanumsua whalua o lua o.
E tolu vaenga na fua i eile whaai unga le fionga le wha masino. E au fiei se mata au pua ngonga wa te tau ana sue. O se i unga e te tau ana launga ta si aile mata au pu. Male manuia lau tele o se wha masino nga tonu. O ia vaenga e tolu na fausia ma iele whaai unga le wha masino sili. E te tau ana whaia se polo inga e tau fiei le wha tula i ese o a inga le au waa. Se ia talia suenga a le wha masinonga. O le a whilo ai atu le pule o le ofisa o le pule whaatonu, le a fionga le matua ngisa fuatai Purcell. Ia ila tauta i toa tasi wa mai au na whaata wina na tau satelite, o le au nanga le Starlink mai atunu i whafo. Ina ia wha malamalama ia ila tautu langa o lo sori tula fono ele whaonga ina o le au nanga i te tono le atunu. E fua ilungo ta iana ua whaata atia le regulator. Pe o na sila fio le tausangan te nei na whaatonuina i le pule whaatonu, e lantou uma ua umia ia satelite, ina ia te pē matao fia lo lantou whaonga ina. Na whamanino fo ele matua, o le au nanga le Starlink ua mai a o na pasia le kāpeneta, a na o te tonu a onga, ma whale mai ale soifua manolo ina. Na whailo foi e le litio whaavau malo ni usila, wa whaonga ina le tele o te duo le Pasifika le o nanga, peitai o loo whaonga ina se whinga whaasol tula fono. O le o nanga le Starlink, o loo pule se ali milionea Elon Musk, mai o se au o nanga o whaamaunia, lona sawa. O tala fawia mai sa momo le ne yaso, manuia tiute fe au mangalwenga o whenga iai, whaasoi foia. Talo flava o whaapuponga mo mua talafo mai lisi o whonga le lau mua i Wellingtone mo le nei tae o le aso se fulo aperila lua a whelua wha. E ono iei se la pata inga i whaatulanga ina i le lanu mo Westland, sauti o Hokitika, a walo ia le palasi o le titele o timunga e o atu lava i le aso tofi. Ua nofo tā pena au nanga mo whaalawlawa whaafosei i le West Coast mo timunga titele ia ua walo ia. Sali potia le lata i le tolu se lau milimita o le timu ua to ulu i France Joseph talu mai ana nafi. Pasamol mawina i fo i le tu ua e tangata e alala i no fonga mawala lalo o lato fale maave se a lato mea to tino. Ua fautua ina tangata o ia i tu o New Zealand ina ia nofo sila fia i tala la tamai o le tau ma faatino le ngaio inga i te tau na faya e au fie le mata i tu le lei o lato fuafuanga pe a o ina tutupu faalawe lave faafosei. O la whaasolo atu te imunga i le waianga pito i lunga o le motu i saute, mai le aso tofi, o mai le motu i matu e o atu lava i le aso wharaile. Ua whaamaoni e le TVNZ o le a whaamutaina polo kalame o le whea kou, whaatase matala fō i le awauli, whaapea i male pō, e whaamutaina i polo kalame le o ngā tutona o le masina o me. O ana nawhina amatai fono tanga le company ma le au whai ngā luenga, i a lātou fuafuanga i whaetiti e tupe whaalu. E ono sifuluwalu ngā luenga na whautua ina ia whaamota pe ona i fola sanga le TVNZ i le masina taluai. O le soe fono ai ma le au whai ngā luenga o le polo kalame o le Sunday, e whaamautino o le tūlanga o le aia i le lumanai o le apolo kalame. O le awa uli fo i o le so, o le awhai ese fono le awhai ngā luenga atoa a le TVNZ. Na whaali ese pe pau whaamatalanga le TVNZ. Wa i se fautuanga i whaatu pe a matai se vaenga fo, o se tasi o la lawa lātou tala fo mamata upu ese a ia tāum la i le vaai i au nanga o whainga whaate konolo si fo. Sa whaiani fono tanga i le vao le minsta le vai whafo New Zealand wa samana i Winston Peters, ma le whailau tusi au malo o whatasi Antonio Guterres i New York i le vai a sonei, ma sa whaautu i se tau maunga whai whaatasi ina ia whai pā anga le lei mātu moto le Pasifika. E whaalangolango atu motu la iti o le Pasifika i ngā ioinga whai whaatasi e tali atu ailu i tau te tele o whianga i ei male lalolangi e a whierisi iti o le Swasami whaapea i mātina e whaawau mole tamau a inga pe ana Saunoa Peters
Saya ta waile matafa yo ita ua malo fa tasi. E te tau na fa atino e fesosoani ina ia mafayo na ausia ia lu itau. Sa fa onga ina fo ia pitas le avanoa e fa au o tuai fa mai senga New Zealand. Ile failo tusi awao ona ole silia malto se lau fitus fulu limo lau fa ingaluenga malo fa tasi. Ua mao mausoifua ona oso fa inga o lo fa ye kasa. Wa moli mawina le vavele si iti o tau mwhainga leo leo Queen Selani e wha atau sina atuai leo leo a New Zealand. E ye senu si pepa i New Zealand o lo wha ye se wha asala launga monisi e fia leo leo i le Gold Coast i Ausitalia. Mai mawhaiona a waisea o onga e whamasina a e le valu e peona masania ia o onga. O le tau sanga taluaina wha ye se wha asala launga a leo leo Queen Selani. E wha atau sina atuai leo leo New Zealand. Maufo mai eni pone se ta iluas fulu afe ta la ngoso o se leo leo e wha mautu ai pe a sifi atu. Wali po tiele le fai ngofi e mol fai ngā malo so wha atasia New Zealand. Le folfolanga ina ia mawani si leo leo se to o lima se lau i le isi lua tau sanga o lo manai. E tu sai mani wha amatalanga na tu ina atu le to New Zealand. E le ngata o leo leo ua wha ama vai wha ape ma leo leo ua malo lo retire. E wha ape fo ima lela i titi o le numera o nisi. E fia o onga wha leo leo. Wile ana sauna o le minsta o leo leo Mark Mitchell. E tau maupele tau maunga le whai ngā malo ila la tau folanga. O wha maunga leo leo Australia ma le tau sanga taluai na wha ali ai. E to ofitus fulfitu leo leo na tu ua New Zealand mo ngā luenga i Queen Selani. Ma le lata ili to lua se fulu na ngā ili territory i mātu. Peita ina ta ue leo leo New Zealand. La tau tele i wha mawina mafua anga. Na o ese ai leo leo. O le masina taluaina wha ali ai li po tele New Zealand Herald. E to o lima se fulu leo leo na wha mawai. O le ua ngā lulu nei au Satalia. Mai ei fo ile tali tonunga. E ile isi to o fitu se fulu. O lo wha tali tali le taimi tu ua ai au te aroa. I wha maumonga le upenga ta whailangia leo leo New Zealand lo ta uai. E lima se fulu no afe lua se lau se fulu iba. Le tutongi o se leo leo lo oa oao. Ona si itia le fitu se fulu lima afe ma le ono se fulu tolu ta la. Ilona tau sanga mua mua. Ma le valu se fulu lua afe fitu se lau fitu se fulu tolu ta la. Ilona tau sanga lona lima. Au leo leo constables i le territory i matu i Australia. E a mata i lunga atolu ta i se lau afe ta la le tau sanga. Ma le leo leo o se fulu tau sanga o ngalue. E tu samale se lau se fulu valu afe ta la. Ma e tu sama Queen Selani. Watu ina atu le mata ngā luenga o tupe maua se la pata inga muli muli i au fai pisinisi o ngā luenga faufale e whapea e maua lava le ofisa o la fonga pisinisi ma ila atolo o fai ene ngā luenga e le ini la fonga o titongi ina ai. I se pepa o whamatalanga le tae o nanafi na whaailoa atuai e Richard Philp o le IRD. Ia ila atolo lo fai ia ngā luenga ina ia fai le mea tonu ma whaatino la tau tiute i le tutongi ngā o la fonga. Na ta ua le mtanga luenga e mawalunga ai ta la fonga i le tō ngā luenga faufale. Mai la ta ili fitu wafe, ni li poti wha alilo lilo e wha o atu e winga ini ngā luenga tutongi tino i tupe ia au nanga. Na ta ua le IRD, o nai masina i olumana inei, o le alafu atuai e-maili matusi, i le tusa malefa se fulu wafe o pisinisi ngā luenga faufale e le i tutongi ina, alato ai ta alafu. Malafo fo i se fe autostosia le to lua fe lima se lau i la tau. Pe mana o mia se fe so soani e wha avasenga ma wha atu langa i a la tau ai ta lafo o la fonga. E lima sfulu iwa tau sanga le matua o Maaksini o Kalai Estete. Sa i o na molianga lo na ameina wha angaoi o le silia ma le se lau walu sfulu a fe ta lau vai ngā tupe wha amea alofa. Masaya wha awia nga i wha ala potopotonga mo ta alonga e iai lo na piitanga. E tolu iwa o na molianga na i iai. Pe ona tula i le wha amasinonga wha i tumalo o Kalai Estete. O sini na avea masepule ila Robbie's Frigatan. Ma o vai ngā tupe ia na talu sanga ina. Sa whaia mo wha ala potopotonga ni ta alonga kilikitis. Sa ilalo ola na waainga. Na ta ua le vainga so ele matanga alwenga mata upole loto i fale. Po le DIA ele saoni wha amaumonga na tu ina tu sini le vao le lua fis fulu valu. Ma le lua fe luas fulu. Masaya wha atonu ina lau whainga alwenga i saini ni talu sanga mo tupe. Moni wha ala potopotonga ina ia mawhaiona mawaini tupe wha mea alofa. O le masino iuni o le atolo lawina ilo na wha salanga.
E tolu sfulu lima i le fa se fulu ngā luenga o le awha amuta mai le komisi mo mtau tau pisinisi po le se fulu pasene o le awhai ngā luenga. Tasi leo mta ngā luenga ua o ye le wha asolonga o le wha ititinga o awhai ngā luenga ye i le vao leono te simale lima ma le fitu te simale lima pasene tupe e wha asawina mai a lātou pāke tipe o na wha atonuina i le whainga malo so wha atasi. I se pepa wha amatalanga na wha alia i le polesili Wa mai ona whailo ele komisi I lana o whai ngā luenga ni suinga ina ia whaasawi nā ia lātou vai ngā tupe ai tolu se fulu ngā luenga I le Callaghan Innovation I matata whaasai nisi o le a whaina fo I le whaititingo o tupe whaalua la lātou paketi I le niua po vai ngā suesue e tusama le valu lima ngā luenga o le a whaamalolo po le sfulu tolu pasene o le au whai ngā luenga. Ua fesilingia ma ua whaaleo e tangata whai ngā luenga le malo la tau popolinga e whaatatau I niso tangata o loo pule ina ngā luenga e le o yese tūlanga whaamata uina o la tau ngā luenga. Mai ngā luenga o loo whaamalolo e whaetitia ito pe whaalu I pāketia mtanga luenga le malo. Aina whaali ele minister pe Nicola Willis I le leite o New Zealand sa ia talo sanga ina ni fautuanga mai le komisio au au nanga le malo. De to ofia ni tangata whai ngā luenga I le vaenga lua po le tia tū. Whapea ima le vaenga tolu I mata whai oi po ngā luenga tau I pūlenga. Se I ona tangatanga I ai pe o iai ni whaafi tauli. Sa whaaleo le fifi o tangata ia ua whai na la tau ngā luenga. Whaatase malo la tau le manino I le tutu sawa a fianga o ngā luenga. Ia e pito I lalo. Ma ngā luenga le vaenga o lo I pūlenga. O le tala se tasi I le teo New Zealand e fōlinga mai ele o a whai na tele I lātou e pule ma tangata I te tele tutongi I suinga ia ua whaanga solo ma o se tūlanga I whaanono ai ono I lātou wia e o atu lawa I tai se lau walas fuluafe a ngā I le lua se lau wafe tā la o lātou tutongi I le tau sanga. I ta alonga na tūla I whaamsinonga I Ausitalia se tangata tāpua ai o ta alonga lakapi e taliona molianga o le whaioni winga le tāla whiangai I se lau whali. I le taime le I po le lalangin tau sanga taluai. Na ioe Aaron Isaiah e whaapea na whanau I New Zealand. I ona molianga beo na tula I ai se whaamsinonga I Brisbane I le asonga fua. E le I ai se soloto la fono o whaamawina I ona whaamamonga. Ai awhe tā la le bond. Moni a mionga le lei e te tau ona ia whaalia I tutonu o le se fululua masina. Sa whaatutuni upu na lafo pena tustusia Isaiah I lunga o upenga ta whailangi. I le laufali sa wa ia le atol ta alonga. O Brian McNeese malona a inga le taimio le taalonga I le vao Ingelani ma Samoa I le masina o Kitopa le taalonga le na whelata I ai Ingelani sefuluvalu ai sefulumalfitu Samoa I le ipo lalangi o matuata lia fia le lakapia le lalangi le whai unga pia na whaalia le pulesilo le whaalapatupatonga I se pepa o whaamatalanga. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au. Lua 10 minuti le wate nei tu live nei tai au te whaatala whātu ma o wholo whātu I whaafoma le tātu tunu na wata ulu ngātu ia le whaapoponga no lua tātu talafoma tātu tala mai sā mo le nei tai au ia te whaatala whātu le nei teimi tu whine ana tā ua fo I le whamanatu le na ua I tātu pono kalame tā lo tātu talafo whala au ia mese fo I tu la masani o appointment le nei aso lulu lātu Moni lei a me se lava ia nei tatu te mama tina mātutua. Ia leo lo I lato whala au mo ngas tu mau pe o le toto o le whala o suka. Ia le ngatai leo appointment sa le mari ni te ira wangavu. Awa e tele appointment sa o le tangata la le na whala inga wha mo maaso ma taimi o appointment sa nei tatu mātua. Ia e lava le ngalo. E mana ia wa ai siaki po la le asa o la le taimi. Nei te iwa ese taimi nana po kaya ese taimi na e teksta tu I lau telefoni ia tu I whafso tai fo mai. Ma li ta ua tele le vaenga le ua fo fafo mo le tātu tunu. O le utu tala tu fo tātu le telefoni. O whātu le lima lo whātasi pe fi whaaso mai. Ma ta pule le tau le pili tau whaofilia mo si te seni sa mo I tonu New Zealand le. Tu sanga ta siwa lua whāta siwa whaiva a ta siwa whavaru tu lau. Ia pe a fi whaaso mai ei. O le siwa visili o ani tūmani anga fou e va ai Samoa e poni tu foi manianga Samoa ia suma vai o le te va ai nei teimi
ia mani tato tanoi foi ia tele foi ni se vai nga mani ele foi tau ai na tato fa so foi tu lago autism masina nei fa tau waile nei fa nau iolo iai e ile tasi leo fa nau le poni mau mai ile fa tu ya sina ia nei tameti ia o mawele nei foi tu ai nga mai ia fa tail fa so ia tu lago i ma tu ai tono le kalesia e tau tele a ia foi se so ani mola tau e foi le vanga le fa so mai pua my son yai. My granddaughter is 1. She is 4. She still can't talk, and we're hoping she will come out of it. It takes our whole inga to take care of her. Yeah, ole si le mo le mau le foi vanga ta u tel. Mana ia tele nei nei tato matoi o faso mai lungole o tato wala ta mari mana i foi apa pet fi faso mai tato laina. Pape mawai ni si o alom fa nau ni si o vainga foi e te sila fio o mawai fa nau mana i fi faso mai pero i tato wala unga laina talo fa. Mano ana mari ne kawakai. Se fo mon le fiong toa. Talo va te laina toa. Malo si fo. O so mai lu pakala me va so kwa ile autism onga o. E seu grandson e autism. Maria. Ai ole me fa kai ile akua. Ele anga kere fo ngale pe onga isi pa nga o ai. Mali. E fo ngale makwa mafakia. Ale autism la seu. Ngai loko ma tealu PhD, ngai sila PhD, teo grandson la, ngau ia lo grandson le ole nge tila. Ngau ia teo grandson, o la upele foi le, o la upaku le, lo grandson le. Ai, ole mea la e fua ngale o ke pia ai, teo grandson. Oi, ole pese makaukia. Ole pia ia pese, ole makua pese o la ukama. Pai long kinga. Pai sa ai long iong ma ku pak bai. Ngai ke dua bai aku silua kamang awangar ko dua sila panga. Ole kama malekeng ole keng kike makua lai ko di Scott College. La se kamala le. E apoing e mas ese puruka singe le mas Singapore. O bakure se kama bai. Spende umar kupe la le nga walua baya ko pe pese ku sa o le musika ku sa o le musika a kongwe a ngale o langa nga kale e mo e ngale mo waia so nga yelu mga ile wo mabaya o ma kwa pia la vai pese Mali. Ole kong sa kilang failungay o kilang ya pule aim lang failungay o kinga makuoy. Iya. O ke fa wale tu musai sa inga mako ngofala o kakay kalang ya wa keke. Iya. Pese umala pese mai kele me nga pick up ele o ke strong sila aya. Boni. Ai ole be ko e mo ngale nga kukuno ka kama mini le ulo se ko. O ele ai ma se upo sasio pese la pese mai le haya. O pakole se kama fa pikko kuma ise kama. Ala em ponga ku se ko nueva ai ma ko pakuma ia. Ala kukuka kama ponga le ole leo mai maua uma ai le do ele sila fianga o se kama o e ponga le ako ai o sistema ano ia ia. Allah ule fa ma lo ma la fa kai ele le akua o ngele ele maku yalanga longa ponga le longa autism e ma fainga piso kai mai e ma fainga kau kala mai o le me foi a ka pesile ku ai ia e kari mai ia o ke ngo a fai o mai e baia o ke fia e fa kalangwa o ke pesile ai o ke ngo fo mo fai po pe ponga le tika me o ke pesiri e o fio ko sang ia ponga le fa la longa ma o paku ngala la o ke pesiri sa ngala wa ngala sungi pa se fam kar mai ane na po a o me nga pai ia ngo ba kule o la ka ma fa fo ngale o paku o wal pa ko be ko pe ai ma fo le po au ka lang pa il fa ia o nga pesa e usika fa ke o foi le ma kam fa
e whala wai kele aku e sa ukalala e whai ai. Inga ia whakupu ai longa mangaku, fo inga le ia le pelanga mangakua. Ma whaku ai anga kala ia le inga whakala ngoa mai ma pesa o kai mai. Ia. O la o pesa o sangi wanga whai ai se o whangau. Ko anga e whakala ngoa ai whaku. Ma ia ma vaia le kulanga no ke vaia ku e pia ke le sigo kama e testi. Pa ku faalu e kupe a paile o vaia ku o pia pese ia. Faalu e kupe lo ke ro nga kirunga nga pakia nga e kupe. A wala wange I po nga le a wange pe o isiko nga makua. A vai se me o pale ko o skatel panga. Nga pele o le a po nga le la kukia I pele angole. Ai o ko tao. Ya mali. O ka ko we. Ole e mo mai la kabea le si manga ko le si kanga kai ka ke awa o ingai poile e kulanga la ka ke pale ko ngu makapa u ai pa pengal sai fuanga menga le ko por kalame tai palo longa ku ai e mo e fo ko pale a onga wa e ole wa le pale a onga lo pa longa I ka pinga lo le ngu a e wa ele a kokos kanka mai ole awa ke kelenga o le whale a o ngā mongianga o le kangaka malanga I sa valinga. Me e pōle ka papaka ko nika e au. O whalongolonga ko e ia. Ke le ngā kia po I whakuala vai ia se o grandson lea. Mali whaftai. Ngā o ia o le inge sila. Se o grandson lea. O I se o grandson e ko ruea o ngofku mau I perkangia ma ka alo sokai. Ngā ia ma lo grandson le I Sydney, Australia o le criminal lawyer. O ia ma ko ese o grandchildren ia se o kamala lea ia o la upele ale o la upaku lea kawinga ia lo fale ko o ai ni alo mangipanga o ye kulanga ia mali o ke va ai ai isi ko inga o system o makua pua nga ia ngo wali mali o sia so ke sa o la kangia kama kiki pa po ba koi le ka fa nga o okay o pese pa ko le ke pese sa ko I si o kinga ala me kan I tuga ai ke le o ka pa amiro kan I si kinga ma fai mai ai la ku langa le aya mai o ka mai o ti se mo le ma yanga le e fiu fa nga aya e fiu fa nga siang ka ia o pa ku ka lo pai ia pai mali e pe ia e ia le lo pole a kua ka ko ke kua ia e o ngi sa valinga ia painka ia po ngai le asa al ka ngaka e pi mau le kua ma o long pa ko o le kua o lo wale a ka ko mau ku e fio me ale kua mo moli mai longa lo pa muki vale e pessoa songi mai e labe ku nga ke o mai le marosi nga ke o mai le kofile nga ke ma fele o le mali pia I lo kaloko ia fa pe kai ma e po kalame alo po kele e mangu kele ingo lo pa iwa lo pilima ma wa ili le ia o lo pinga lo le ia wa ko ingo sa mo amu yo ko ia alo pa ku Maria ma ana lo fa tu tai lava tina ruele yaso ruele tua fa se fua Ataile fetelaga to tu fina. Mana ia foi le famtalaina foi le fetelaga to o lana ia foi wala ile na ia sionalo e mau el fa mai le o le autism. Ai le mata watu ele onga telepeo ona ista mai ti matuale mfai la von tautala mfai ona so tai foi le ai le mata watu le si ufonga le pese fo ia ole ben lai ba e foi le lato routine pe fa talo e al fe ko lato be a sui foi la e fe ta foi le si o baka o ba san dia la ta mai titi ben a fa e fose be a e pe fose si o baka ma e fa ya e upisi na time o ta fa foi le ia fa ma san le ta mai titi le si o baka ya a ma sa a fa yo se no fo ma sa le fale vai foi le tono farisa e ia le no fuanga e no foi e la tua la massa ni na a sui foi la ia va to e na te abata i foi la e le fai go fia fa tai ma tu o fai na luenga e le fai go fia ia ai talo ai le nga leo le tua ia mo le fa na ia e le tai mo le li ai
fa talo fa tu au le te mo ta fa talo sai mai mai mana se tu ni ta ko ya se fa man via talo fa tu ta ba na lo se fo mangi ni ta okay lo le ai la se afio anga I Samoa se u ele ia ni alo fa pe lo mo mai mali o ka ko wa ye Samoa tu lo wa por va ai mai pidi le mfansa bali a ka ko wa ai nga kai ngai alo le e ka sia lo kilo e lo le maftianga tanga mali la ai di si Samoa is tamatiki fa pe e tau matmaki fo le polar me okupu come tira bola vai ku e fale ko ngulunga pia le upula o le upu sa o ma sangue le ku pa vai mali boni leia e fale ko ngulunga ma fo fa ele na o ke le pola ke upu ia le ma le fa alo e ave se come tira pe o pa ia ke fa lo mo ye boni ya la fa lo fam kalanga langa e ye ka me ki ol ma ko wa ai ngor ma ko pe ko ko e ka me ki mo en mai ya or kam ki dor ma ko wa e mo le ao ai ka fa o po o po mo mi anga e mo le aso ako ai pa wa nga me fai o le me ka ba ki apa se mea nga ke mo wai se mea la poko e kabar vale. Se ole mai el fale wa kuku I vole le la papa fa poko yo nga vale nga se wa el po. Oh, shon. Yo e ka ya lo fala nga kwa o ya la nga wai do ma ko u ka ma ki. Ia mali. E ki nga pa o le bo le po. Ia ko fo ia fala e mo wow. Shon. Yo, fai ke fo le kai me, fai e anga me ai, ele me fai nga songa ve se ai ngi vi. Ia, moni. Wai nga kele fa se nga. Nga kele fa se nga ngi vi ngi a lo wai. E ko ku lo. Ya o si me le kam ke ma ko ai ngante. Ele manga o se ofo pi I dunga, nga lo nga ia. A stau fai fo la nga yo nga ma ko sui se ile le. Ele mga awale I waida na le masani na sulu. Yo le ia nga ka fa de po. Yo nga ongu kwa oira la ke lo mo ka makikile wa mo lo ka makikile me pa ka vale. Ia e fa ka vale ko di singu ka di singu ya wala ko lo ka me ke na ku ngel ma ko mo. Ia le ia si fa la vela ve. Moni. Ko mai ya. Ahora kala fa ngonga. O le lua fe marifiku ngā lua e o mai le soe le maua. Le maua wa paso foi le roma ma ko wa inga soe ia le makamaki kile ai o mai le soe le maua. Talo fai. Ia au ma fuanga ngā whalongo i ngore whale kongo ngā ma fo ai ngā pa uiong ki ngā le sopa ngua mai kanga. Ia e o la elasi neo whapea. Ia o le pa wale o le upu whai ngōwhia ka ki whalongo I kanga kon ma kongo. Awal fal dia kamalang lu e fale kongrong ma fo fa akele o akele ma mari ma no pola se upu fa lo avi nga ya lo ya ma la ya ma le se upu sa mo le do se upu sa mo avi ya a ko fa pe le a ko lo ma le a ko lo ma lo mali yo e pe yo ke lo o mai pala ni e ke le upu fa lo ke mo moli o e respect ni kanga kale mo le mai dia mali la ma auto el ma ve keren ka ko fa msinga a wa ali ka malanga le upu ale yo le se upu ma nga ye mo moli o I kanga kale ke ba ya ele o ko ko ye el prima ka wa so la wa ki kilo ku ye mali ya fa pe ya la ko e ko so ka mali fa sa vale pi ko so ko la ngo ya e mai ke po kala me o pe lo ai ele ia se mu ele o ia se alo pa pe mali ke chidi nga pe ngolu sinia ole a se upu pe sinia ana pe se upu fa lo a pe le mai mali il ka ko nga yo le vo sa ka ma fo po la se yo ya pauler me a wa como ki fa pe ka lo fa ele le a ko lo nga malo yo pe se upu ko fe lo nga ia mali e ka mo mori ai o ngi me e vai e sikang ma ki ke le o malo
Ola wa tilo kwa ele a ko ko nga ma. Yo sa na kuna Ma lo fa kaya ba ngai kelem ka fa ka ngol ni ka ya. Tai mo bele yeso te ma fa bele tua. Ia pa mangi fo ni ya soi fo ya. Soi fo. Mana ia telefoi Mario Taylor uma lava ni masino apirilo le amata no ato apia Mari Maple Kalami asolulu. Tau fai fai mai stato ma lo fa noa le sunga le ya la le ta urso fa temi ni ai le na fa no i lungo le o le tangata Pasifika i le Port Kalami le stona i vai atu ni. Ai o le sau noa ngata malia mo suia a toro tusa ina ua ye lo la tali ile le o ato tol malosi ile autism tu sa wale to o besa ia ma fawina ile o la ngam le fo molo na me o luli pa black and white wa o fela wa ya la va il temi ile so fo ka o ma la fo ile lo na tali ile ma le la kala ye ma le e tau a pe na sa no ta male na ma atu nei o le besa e ma san ye ta mai titi a suia lo e pe fengata e mana o le mea la ma san ye o ina fo ita mo fai ma tu e fai se awala e awana i suia le routine o ta mai titi o le mea la ma san i fai le aso a e lo se me sui ya ona i lo fo ile ye o tele fo ia ngalwe fai ia fatatei o malanga le watu ua te mai titire no fuanga le fale le malu le fale na masani ai ma ia sa vale vale ia mo i loa al mele lo me fu pe e te vai tu la feferta mai titi a tu si tu they are afraid they are ese ava fo ai a tatu tano i pe se temi fa ta lo fo se ta si fo i fai ona ai ele le fa la tonga le ta o Pasifika autism support group i nei Wellington ni e le lato fa moe le fai e le aso sifuru lua ia o lolo wingo fai o le aso nei le aso le a tae au o le Las Farilli o le family fun evening at Awesome Bounce Porirua fai night Awesome Bounce Porirua o le aso lua sifuru aperile fai fu lato pool party e nei le wahat ia le aso lua fitu aperile o le ainga day ia le fai mautu mai sino fuanga ai la to fai tatu po kala me lo sululu e fa noa ona ta o yo leva ai fa tai ma tu ma ai lo ino ai tu solva ya sol ma sina le tu finana le tu singa Pacific communities have negative perceptions of autism tu sapere na sa no to le tele yo pe fai ona le mala a le wa a ver ma sina nei ta ma fai to suile tato ma fau e me se tato o wale protein ni fa na ni mai ngani ya tato se mala balamba ile foi vai a fai se me mala balamba kwa mala ya ma le o ona ia lom fa na ia mari pe fa pela le o tai se fulu ang ai nunga tau sanga e ia lom fa na e o moni ma wina pe fa ya ti ma tua e fulu ipu fa tai tai ngala le mari pe fa ya ti e fa mama ipu a fa pera le vai atu ia tato la le nomo ta wale nomo fa pe te fulu e o mana tafta o fifa mai pu ta fa ia teu be solo to is ultimately autistic pe fa e alu e fulu ipu e na fulu ipu e le pe o mana fulu tu ia to no senka pe la o si va nga ia la ona fasi va pe o la ile itu o ipu le me ta ona ai fa le o le awareness whenga le ngata la tau mawhau e ngata ma le malam il whatonunga lai sau too much information overload pe a pe tele ia whatonunga sau almana ia te lo sem ta upitu silion ta won tato awea ai tato tangata Pasifika me se tato Samoa whawhatai le nei masina ua tato ia nei masina aperila o la solua aperila na iele whasisilanga al United Nations pala wei tele ai o le aso le la fa ta o ina mo o masina le fa atua o aperila o le fa ta o wai el mata pule autism mal awareness mana tu la ta to Pasifika pe na sa lo na so fo ana yo ta to ai sa mo yele ai le lo la wale fa ye to sort take me ni fa ta wala approach ai yo take le mala ya wala ai nei foi ni beto tia man ya wala na fa ni ta to ba tu sa mo ya so mo vai
ia ai o le stesi ma asi ame to tia le fai te mi so ai nga ol fasi to lo ia pe fai for to langa le no fa ta lo to foi fa ta ele le a ono le lo ala wai lo ni fai fa le pa fa o ne ia fa ta al wala yo ia ai le ise me foi le fa pe e se tu langa foi le ia fosi ma pena ta o te le ta por le ta fa te foi nei to to wala mai fa te langa le to ia me so sta malia ia mo ni bauta o nei ile tatu fa son le ta ala va tatu proclames fa vifia ka te liu mai ia fa o tu si fo lo mo Jerome Gray ia o le olango Samoa ia tatu fa son fo le ta pa te liu mai tu si fo lo mo Wellington Pei o umare fiu I fafati o kunei matale fiu I va ai awele alofa ua tau asoi le masiasi na ole tiu I fa matala o talu le alofa ua ato atoa pele le ingalo I tai sau fa soa e tu manu ai lili a ile ferma inga ua osiane I mo bave e se miti poselia lo alo fa sa fa li lo fa nau nau atu e ya o era ulupe ua ngatai lo fa moe moe e pei o se ie folasia I malae le malosi o lo umana o ua kilibili fa manu ma I lunga o puao se ia tu o le fetuao tau sami mai manu o le vaveao le ilia ina upu pe atamama Pei o umare fiu I fafati o unei matare fiu I va ai awele alofa ua tau asoi le masiasi na ole fiu I fa matala o talu le alofa ua ato atoa pele le ingalo I tai sau fa soa
Venga na il sunga na Jerome Gray pe yo uma pe yo na il nei te mortao na waso to martatu si vasamo mix na ino tu es 5 minuto to ne ona talo li tu lai si fulu mo leva no pe if fa so mai na minuto toi tali tu lai si fulu tatu si atu li fa fianga su filoi ali tu lai su martaso la fa tasi mai le sunga te fono ma fa fi au su fa tasi por Rural Wellington man Valley ya le sunga to ina ia malaki mo iava ia ngata foi le sunga fele tusion maftanga fa au ia antur sau ia wa se fa tatano fa to ia e fa tau I le tulanga pili to fa ofile o fa tano le temi ia ila fia na nei il parlemento Sila ai fa o tatu fa son le tai ni si foi o telefona o mai foi le tua pia por to finia Sabrina Casiano le tai I le fatto sina le matanga luenga leo nai Queensland I Australia ia le mafuta mai fu inisio tatu pa anga mai nai Queensland I Australia ia ai o lo faia pe ale tu langa fatto sina fu le mar tu tau sanga le te nei nei il fa asal lunga le na o mai tau fatto sina tu leo New Zealand ia tu nai Queensland I Australia ai maua le lua se fu wa te ta la po nesi pa ia tu se leo New Zealand na ia mo se leo e fa mautu ia pe asifia tuai lua se fulu afeta la Australia ai o lesi suinga fole wa fa alongo ine leita ia pe ona mai tatu telefon tu se elono e valu masina e fa ele kosi po la onga a leo ina Australia ai tu se leo tipi lalo pe wa tu ilalo ile fa masina le sia wala le fa to sina tuai ia leo New Zealand tu se a tonu atu Australia ele valu masina e fatali fa ia o nga fo e po courses e wali tu la fono Australia ai o le fa masina tu se le fa popo ele tu se tu ilalo le fa masina o se awala fa ko fi fo ile to sina tu leo ia la fa masina ia furi lo e tali stongi ma ai a fa ia ta le lua su feta la le e mo el ponis ia e mai tau ina fo ia to te leo ia wa mata na I Australia ele ngata lai ili mata mai tai malo ia wa fie fo mai mata tau sui fo pe o stasi leo fa vitao leo lo tu lai mai pel nei taimi ia ai a fa o le te mafu te mai o seli mas mai tai malo ia te New Zealand ia e lo po o ele wa mata vo nei va ia na Australia ia ai alo fai tu ala lo verta tu por la meilleur atarta ia se manato mai foi tato tu New Zealand e lo tele la meia tau tele on sui col tempi nei tu tau sui fuoca ma a tau lo sulla fetta la po nesi Australia e so tele io na tu pe ia fa mau tu wai ia tau si e voi fesa so ania New Zealand te mo fai nei lo leo fo mai ma tau sui fuoca io lo fa so ile telo tempi te mo fai ai ta ofi pe tato leo fo mai ma tau sui fuoca I tu tonu au te ro New Zealand nei atana vatu sunga ya malu tafa mana onga fa pitoa mana ia o se upu fa aralo ia ave nei fa nau nei ai me se foi tu langa o nei foi pa yo ia yo autism por autistic pe nei le ma sina va tala vatu ia Kevin Swoker le ma futa mai ia fa futa foi le mo ma le temi o le taau fala au Filippo Tavita tauti ia le ma futa mai sene puele good morning ma lo si fo mo kele au vale au sangue a tala fatu fo I le fatu ia tala pauka salu le ma futa mai le timo taau good morning ia ma lo lava Karen Coressa Fale le ma futa mai ma lo so manuia Paulo Fanico fa tala fatu le taau ile so ia Paulo Fanico ia taau tele the issue of Samoan citizenship ia angale vai ata tu tai ini tu sanga sateli ele Privy Council of Britania le citizen Samoa se manu ua ta loto tatu ia pe o isia tu no ia la rotonga fa sole an sunga Paulo Fanico I tu langa ole vai ngale pe nei pili tau fa ofile la fai tau ina fai tau mua I le afia na nei tau tele le yaso ia awa fo ia tatu lo moi Wellington nei ia ai tau tele la fori tu le fai le fiafi e tau I ona nga ia tu tono le parliament ia awa ole tu le lima le fiafi na nei e fai tau fai tau mua pili le tau fa ofi ale sunga fai pule ia tiana tu yono la valta por clame especial tu tele mai tu lunga por clame atar tau ia mole nei te mole tau
Ia, la wira tātou wala au lungo leina tā lofa wala au malon se fua. Ia, sola tātou wala au leto e tau whai mai, a pia fifa so mai. Teo euro minuti e tō neo na tāna uli tō lai se furu. O le whaasirisilanga le nei ia mo le mawhitanga whatiau so whaatasi Wellingtone pori Roman Valley. O le ata oto ia whaamaena o taino loto o taupa ia sausauga tā Samoa. A wā oe o le au mamala tulona ia upa ia whaaleanga nuu. Whaale tala le lei ma whaale mālo. O le aleo ia iswa matalanga na i whai malapi o le mātu mawhitanga. Ai le awa tele ma le whaaloalo e wala o tuai lo o taupa ia ma le mamalo Samoa. O lo alala ma papa au i le lau mua nei o Wellingtone. Whaatalasanga ina ia su mai ma fio mai le pale mene o New Zealand i le so. La susfulu nei o Aparila lua afe lua sumal whaile i tū lau le afo le whaile a fiafi. Ua te tau o le tau nuu maulu whale le mauta whono. O na o le lima i le fiafi e whaatino i nai le whaitau ina mua. O le pili tau whaofia le whaipule Honourable Te Anau tu yono o le Green Party. A wale fina wino le siti seni mo na yo tātu tangata na soifua mai. I le vai tau tasi iwa lua wha, i le tasi iwa wha malu. O lou awai mai, o le wha ilo lea o le tātu lango le li whaipule. Ma mboli atu se fe au i whaipule umo le pāle mene. I le tāua tele o lea wha i unga, na tu ina mai i le Privy Council i le tasi iwa walu lua. E le leile motu o le pāua i loa, o le awai i o le mawhtanga so whaatasi i Wellingtone, i lea wha moe, o na o le whaataro sanga mai a le li whaipule i se lango mai o taitai o le community. O le ala leo le mātutu lai, o le manatu lava i le manuia mo tātu tangata rau tele. Ai mai se ai, e leo se whaipule Samoa le fina wina le mata upu. A wāse manuia mo Samoa, ia e lei se vaenga whai e lango ina le mwhafutanga. O Samoa e sa ili malo, ma le whaalo lava whaftai sa inia e le lau a whono. Ia o le whaasi silaga la le te mo tai au te whamanatu atutulanga le soil a whalewha i nail mo te whono le pare mene i Wellington i lau mua. Ia ai o litu lai sumartasi te whailo atu o le ale eispol kalame o le whaale ngang o le moli o le awa. Ia o le ua suia i le mawhitanga whaisi au le pol kalame na ia mo le nei lava solulu. Ia o le i whaatantana whapitoa le mata apulea i le tula wholo tau whaaufi tonu o le pare mene o New Zealand. Ia leo malatu ia leo tau lunga le tau tua le polo kalame le ator tai au
ia mo le fu tae o le aso lulu ia tatu se tatu fafifiaka musika so fifilo yo leia vai con tae ai ona tatu te mafuta le tau la vai tu la lua fafifiaka mo musika le fu ia aso lulu tau tome o si fongo lo mui Wellington fa magalo mai ia se fa le tonu ia o le por club on ator tae si ngana wale tau tamali o pa papa fa mo tatu tunu ia fale o le tu finagalo magalo is fa le tonu le tatu tu fa o tau si fongo lo mo mau e pela fa fonga il nei te mortaia Tau tua nama o
tasi pe ama oi le tau sala o fulinga pe se rosa tu tasi te was salama ma ua matalasi se o te le malie I lo tina ile taulanga pe mai o ai ia o lo mativa e wa mai mawai o la tama fusi mai oi ele fagalo na oi lo buluto ele ma fai lo fa e tu ma bella ma ya ta lo pe lo uachua so if I had to see ya in my futanga wana oi watasi ila feelinga etu mabea elefa alua ina fusi mai ma fai lo fa e tu ma bella ma ya ta fusi mai oi fusi mai oi fusi mai ele fagalo na oi lo buluto ele ma fai
for a ride. Here comes Victor and Panu, so fasten your seatbelts and let's ride. Gather, overload dice. I see the man on low man, and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it on the slow, make it go I'm supposed. Kalak bola amay leonga Busue sanga taxi aluan Chua wala what you always twist my ear Lenge taxi kukuha le au lakapi Awak kapi o lai wako ple pa lave lave Wapa foi le ba ofia lui le fale Ukifa chi o kifa mai lai Isa bali shalo taxi stand in the market Taxi gather, overload dice I see a man on low man and so go by Taxi driver overload dice. Take it easy, have it on the slow, make it go I'm supposed. Loso suma taxi driver awa ete ona Liso ifua o tangata ua yo lima Se tuulo mimita bero Masi tene epa aisi fai lene le fatali mai le fale Awar so onesi ele ta o alpa Se sene ite iwa e oso atia e gata vale Mapa ai lau tu o kas fatinga talinga With the beep beep and the boo boo Taxi driver, overload dice I see the man
Sexy driver, overload dice. Take it easy, have it on the slow, nigga, go I'm supposed. La pele e wa ole lava nei mautala waso ona fai e nei tangata I lo uholanga peana e lo une lofa yaso umalava tongi ia sauma Pea faie, me ai soanga sala. So se ya la fo I fonga va a tele. Lo lo fa o tele chao fia, mo o la upele. Peole manino ole moana. Lo neanga Etasi halasi Lo nea o le faava vau Tinga le o ona o te tau ma fai lava Ya malama Me umasata tala no ai le a o fai O uma fau faunga o sau tu alasi o orle lumanai Ne io u oli oli ai umane leo se me moni So se la fo I fonga va a tele lo fa o tele tau fia mo o la upele peole manino ole moana I lo uneanga Etasi halasi faava vau tele O lo fa o tele tau fia Mo o la upele Peole manino ole moana I lo
langa e tasi halasi lo nei au e o le whaavavau e tasi halasi lo nei au e o le whaavavau
sauia ua e mapatia toe koleni le leilau au e mamafa le manu toe ki mai lau la au kim tau whaau to anga e alo le vanga awa lea tau sanga Samoa patu pati o au auro mau penina e uina vai vai a e tau mawhai o lea ua sila mio le lalolangi atoa ua ave mai tala o le manu Samoa Sapani, whawheu au sasini, whai lava situa, o le polo miniki, korea kimchi, tau matawa laiti, e se le kanga fu, e se le lakati, Samoa pati pati, o au au lo mau penina, e uina vai vai ai tau mawhai o lea ua sila mio le lalolangi atoa ua ave mai tala o le maku Samoa Liu sila ua e laki i lau olo peleki Ana lea i le kokoneti e te le pai tuku o la whaafetai whaala e au mai a le ni ono sa'i te pai le lumanani Samoa pati pati o au au lo mau penina e uina vai vai a e tau mawhai o lea ua sila mio le lalolangi atoa ua ave mai tala o le manu Samoa Te sango te pule ai le ulupo au mai ai Europa wa vai o le manu e te ai Ua pati pati lau sunga mali e toa toki lau male malo mo le tapua inga Samoa pati pati o au au lo mau penina e uina vai vai a e tau mawhai o lea ua sila mio le lalolangi atoa ua ave mai tala o le matu Samoa vai vai ua mana ba o ngā luenga sa pea ngai ma ai e tuia ia mama o le nā fu i tau pula pula mai ai fu i ualu o le aso o mata mata ya days of our lives e va mai i le musika e whaate ate ai le vai vai ua mana ba o ngā luenga sa pea ngai ma ai e tuia ia mama o le nā fu i tau pula pula mai ai fu i ualu o le aso mata ya days of our lives Eva mai i le musika Eva angalo ngalo ai po i lo wita Fa ai lo atu ya mama o e te le mana o lava i le pisa ai a fai so o fai lo a malea o inga Te le i lava o le pisa e mafua ma i le tamaloa O le alula vai fai ngalu wenga sau kua o na Fine manala pisiwa elanga langa mai ai alo ai polo tongi mo uma fo ona fa ali suava telefu lava ole pisa e mafua
tu ya papa o oi e le mana o lava i le pisa ai a fai so o fai loa malea o ina Alomo mai i oi e va i te olo lava lo wanu i le pingo ai o te tau tino atu awa e te toe anu i le casino o le te tongi ai fale ta avale fo ma mea fale ua amata fo i ona e tau tala tala to ata si pe o se vale Alomo mai fo i oi e va i te olo lava lo wanu i le pingo ai o te tau tino atu awa e te toe anu i le casino o le te tongi ai fale ta avale fo ma mea fale ua amata fo i ona e tau tala tala to ata si pe o se vale Eva mai i le musika e whaangalo ngalo ai fo i lo wita Whailo atu ia mama o oe e te le mana o lava i le pisa ai a whai so o whailo a malea o inga Mama sauloa i le fale se tu ia se le tafao vale Le ua i lava o le pinko ale o le naua e sola i le casino E moni lava o e a papa a o le nafo i sa e kaa E tolo tolo mai uau o ai le na confine sa lua ta fao Te fiu e pa mai au fika o ulo ale leila manai o winga ai so ia Ua uma fo i osi o uita Tu sa pauta ua ta e valo i le masina Eva mai i le musika E fai a nice Fai vale le lua aina E sawa Tua, ola
lo utua o sui no ma fau Toe au mai la unei mama uma lata mafutanga Toi abatu uma o malova Na balea ia iyo ulamona Uma waina se tasirosili Ia lewa faini mauali Lo utamata ia la uneita utonga Fa'ao mai no wala Mawa mai ai Mawa mai ai Otia idea ngasala Le ai so usa olotonga Malengi o unegi no imata Le a o manatu ilo upolonga Ufa amama Tunei iyo tuninandau Fulia tulomutua Osui no uma fau Toe au mai la unei mama Uma lata mafutanga Toi abatu uma o malova La balea ia iyo ulamona Uma waina se tasiwasili Ia lewa faini mauali Lo utamata ia la uneita utonga Fa'ao mai no wala Toe au mai la unei mama Uma lata mafutanga Toi abatu uma o malova La balea ia iyo ulamona Uma wai
Toe whaatala whantu le tātou tunu nei teimi o le tāo le uta tonu li tu lai sifuru maritasi ia te au lewa ma le whaaloalo le whailoa tua i le ua whaatasi mai tonu le tātou fisa whaasalau. Ia le sunga le teite i whono mawhtanga whaithi au so whaatasi Wellingtone. Ia le sunga le whaithi au to ina ia malaki moi awa. Le ngata whailea le whonga ia po le whailau tusi fo le mawhtanga. Le sunga le whaafionga Reverend Antori Asau i le nei whaitai au wā fo le whatatanoanga. E se matau putau o fhoi. E pe ona fa iloa tu te mo sola le pili tau fa ofi o lo fa tano ina le yaso ya si aso ta o foi tono la mua ya wane o tatu tangata i sa mo ya e le pel tu atu pe ona le tua ya wa fo fa tano nga nei vai ngole aso man fa lava aftai ya aftai mari mo le avno e fo le nei I tu lai fa felo e tuai pa e mau lunga o se tatu o te nuu I ona tūlanga whalu pelupeina. Mai a foi le mta whanua se e pā ia si u whanua. Pa ia e le popo pā foi e le solo e le whapopoina foi pe toi se ina se whamatalanga le nei tae au. E whaftai le tua le awa noa o tātou sila whaiai mau. Le nei foi tae au pe o nā tu whaina. Ia upua le tunu e le whalala fuala au le vau. Wa o mai foi le nei tae au pe au no tau sira mai. Ia ono se mata upu foi sa mana o miai se langolango o le mawhtanga a whiwhi au. Ia ona mātou tala noso. Le ai le te mātou involve se mea. O le mātou tali atu le whatala ula mai. Ta si lea manu lau tia le mawhtanga. Ngā lulue whatasi, ia mawhisosoani atu foi se mea mana o mea le community, ia mo se whisosoani a whiwhi au. Lea lau mafuai foi o na māsawa le mai. Ia se taimi ti wha mālamalama atu foi e sunga e a te rea le mamatau. Ia ai mo loutou silfia. Ya o mona tal sangatu le fai pule le o le pili le pe o no to silfia ya ma o forno foi fai au ya ma o tasiel fa tinga o le ya ma to te ngaru due langolango le nei fa moi ya pangale ya ili mo fai as tanga te stotas ya le foi le o le mai lungo tatu wala le ya sei tal no foi matar sangaina lo tu po ia ma lo tu mal ya o se tala lea a sei sa no atu ya sunga il fela tu foi il mafta ya mo le fa mo tau fa pulo le leta ya aftai ya mo le fa ya tu le sunga te telefono tu sai foi mai puto mo foi il tempo kala me ni yaso ya o le nau sau no atu tu manatu la ale to fo ipa io tanto watu nu e pe ona yai ya ale nganga ia pe ona tau fa ilo atu o sa vali mai o le maftanga ya ona o la sos fulu februari sa o mai le tusi mai le komsina silio sa mo Wellington ya anga i mai le maftanga ya te mila le talafia ngai ma matou fono ona tai masina ma fa ia matou fono ya le la fa to amo le va no ya mati ya le sa tala noa I lo mfatu langa lo le feilo inga lea o le tusi atu o le li fai pule o le green ya te anu tuyono I le awala atu komsina ina ia fia mawase feilo inga fo ima le community ma tai ya ila tau ia o lo si le fia ma o la tau fo ia o lo ia la tau community e mfai ona mawa mai se lango ia wale to e tau mfai ngore nei fa moe po le nei pili na vo um silfia tu langa pe ona yaile fa mo lea ia ele o se me fo o fo ona ia fo tau mo fainga mua pe o fa lua e ona fa tau mo fainga ia ele Immanuia lava tau mo fainga mua na ma le lua ia a lo manino lava e le na vai tau ia ele o tau muli fo ia fainga malo New Zealand nei tu sai ma le la fainga pa anga ma le malo Samoa e pe ona fatula ngai si awala ia pe o mai tatu tangata pe nei fo le quota ia le ngata I le family category ia matulanga fa pena o le ale o las fam talanga I tu atu ai pe o le
o le nganga lava ia o le sa vali mai o le mafutanga ia ono le whamoe lea i le fiafia na nei. Ia i whamoe o le afo le wha ia e whapea o na tō lau wina ai le whaitaunga mua o lea pili. Ia o e le se mātou ngā luenga o whai ai wa umon whata oto mo whata atia le pili o le talaanga o le pili le nei mo le silifia o le lua afes fumariva ia o le vaiteimi tonu lava lea o le koviti ia sa whapea o na tūsia i loa e le li maori lea po le whaipule maori lea le green ia lana pili lea ia matuu i tonu o le apa lea lo i tonu o le palimene ia o na whapea lava lea o na ta oto ai le pili se ia o le tausanga o mawai atu lea sa whapea o na au iai whainga maa lo le leipa o ina la lea sa se ia i lo le pili ma manuia i loa whapea fo ila o na pasia mai e le attorney general ia o le pili e o lo whapea o na tā ua le pili le te taun to ilo ia o le nganga o le pili ia na ia maua le fairness ia po le tūlanga fo i peo na iai lea lau mafuai le whaitonga mua lea i le afiafia na nei le afo le wha e te tau o na taunu uma i le afo le wha ia whai fo i siaki im tūlanga whapena ina ia mauru pui fo i le whontanga ia o le nganga fo nane ia e le eise me te tauna ngā se i le afiafia na nei tūlanga umalawa peo na iai ia e leo se solo te te ai o le tātou lango a o alo whaiva fo i le li whaipule e lau ina lana pili ia male nganga fo i lea ia watu le wheau i whaipule uma ia o lea o mai Samoa e tutu whatasi i lea wha moe ina ia mawhai o na pāsia lona whaitaunga mua ia se ia o ali whaitaunga lua ia mamau ai fo ia wanoa e wha leo ai o tātou langona ia ai pe o le tau wha pula atu na o le wha moe le fiafia na nei ia ala atu natu le tai fono e sauno atu fo inisi o fuafuanga ia ono to e wha popo tuai lea ma le wha lava whaftai ma lo foi le fonga mafutanga tu sole fa mal mamaga o le si tu e si le fia ta tu wa o lo fai tau ese e manatu isi o le tau mo fainga lea e to e au mai ato al fai unga sa ai le ai mo lo to si le fia o lo tau mo fai e na o se vaenga o tangata o fa mal mamanga le fai pule pe a mal tolu afe mon tupo tatu tangata sa mo e la vea il tau whinga lea. O nai, o le manatua o le whai pule wha pe fo ia stoina le tai maia le o anai. E tau te fiu e tau te fiu wa e tau whai le sitiseni lea pe o mele na ia i o tangata na soi fua le. Ta siva lua wha, siva wha walu ma descendants. E fiu, a wa foi lao le, pe a mea na le na whaingta. A si a wala lea tonu i whaingofia on te tala mai. E ona ma whai ai lea ona toe a watu nisi mea i foi nei e anga i le. I le mta upua lea, pe o mea na e pe on tato si le fia le mta upu lea. E pe ona, e ai wha moe, ia, sei, sau no tele. A tu sai male vai tau lea male taimi. O le tangata la ititi e te tau o na pe a fua de soifua fo na tato tu alo soifua mai pe le taimi nei. Ua fitus fu lima tau sanga. Lo winga la o le vaenga lea o le amfai o na manui ai le wha moe lea pol te tau whainga lea. Ia ai wha popo i manisi te iloa le pe on sauno atu te fono o le whainu mela na tau mate le na tolu afe fitu se lau ila antou e le o a fia ai ia hea spo suli ona e pe o le tūlanga na ia e whai lava la si lave o le mta upu pe a include ai ma meo suli lo na winga e whai lava la sto tele ia ai o le nganga lea na a whai o le toi paulo nu mela le toi ia wata on tanto ngā lulue se au wala e mwhai ei ona se inu o tātou tangata e tūsai ma le ungal tū la fono. O nai mai tauina fo i le mātou wa ai ma le mātou tilo. Ia o le alawa pe o le tufa pe o le puru lo le sitseni pe a tu lou lava fo ina i tangata ia sur fai mai le refugees. Ia te loa e le ale a faina i lantou. A le wa ai le nā pe a tilo i tono le fai ngā maalone ni usila.
o lea lava tufa fa pena ele o fa pe ia ia se au wala tau e taia mai ele tau fainga le ai fa fena yo tanto tangata le na soifua le wa pula la ngotor soifua e pe la o nai ai o tau fainga le ina ia pasi fa mo le ia ona maua lo le o le avanoa le ina ia mau ai po ni compensation po ni taui ia po ni benefiti foi pe atara fea ngai ia wale loa pe to tai tolu pe fata usanga ia ona vala au mai leo le atua a we ia se me se inu nai to ina manai lo matua o ila tau e fasino ia le unga le pe ona mai le privacy council ta si iva valulua le matou va aile na ia le foi na matale no foi mal tai fono e le to ia se isio lona ia a ingo soifua mai a o lo soifua mai lo tina we iva sfulu tausanga ia a lea ua lewa na sit seni ni usila o no dinsi fo yo taun fai ngan taun fai ai le temi ua sola a tilo la iai ia ua mamai fo ina ito ina mao iai ngase o le tino o le lua o le taun fai ngalea a fai e mauni le taui e te tau ona maua se free visa e feo a ima iai a wani to e tau apala ia mea o visa e to ina malo o matua a mamai lo pe ini tong fitinga e fia mo mia ia ono mai lo lea o mai sa loto lava pe a fai ai pasia ma fa manuina nei tau mo fainga i to tono ni usila o le me moni lava samo tato sila fia foi tato nei to ina malo matua le nei ia e tato le fia no fo nei nei tangata matua e na fia mai ia nei asi fa nau matulanga fa pena ai na susu e alfa malama e to fia fo ia ila ele ma fa fo isa fe ola foi o le nganga na tato tanga a le fam talanga fa pe a mai uma nei ona tu moi le ni usila te lo se fam talanga pe alo iai ia fam talanga fo ia portiki e pe on tanto lo a le nganga ia le mato maftanga ia manuia o la fo ile le mato tu lai wa tu lava o mato tu tuangia ia maletelo me mato te pisi ai va yasta itasi me fale ainga fale kalesia e fa community au mato manatu ifo oi ia sa mo o manatu mai ai le fai pule ia ai le o se to alfa na o sa mo o le maoli la lotonga a o ia to manatu se to langa ia maua lava le fairness o le peo na yel tu la fono matoi au mai ina ia maua e tatu tangata le manuia peo le to tau fa matala atu na ia nisi vaenga muri ia me nai fai malie le tatu tau mafainga ai o le nganga lava ia e peo no mai ai samoai ia eleise malosi le maftanga ai fa moi atu ina le tofa a fai o manuia lo ainga vi ia le atua fa aftai fa monianga ai apa tatu manatu ifo eleise o tatu uso atangata si to ina masilo matua la lava e nofo mai samoa a tonu statu to eta lava lea e sa o ai me uma al tatu sao le na al tatu lango e va pe un tatu au wifi tas ye lo mai ele fainga malolo ye nei ele ai e moni lava le tau fainga Samoa ma Samoa fo uma sali le sai di malo pe yo sto e fala tala tatu na ala tu na tuli tai fono sau not fo inisi me to e pa what e mo sil fia tatu tu no o ye le expectation e pasil pili ela la no fa benat ona o le foi o fisota mai fai lo tu fo ia fai pule ma sa fai nga luenga i tua wa ia tu si le fia te le fai pule le mana o ia a le la o agree le lepa e le foi o ia ma le green ia ma le party la le mauli sa tawana ia o le nala ia ma le New Zealand first le la o ma o le ono to wai ono tolu le saiti a paula le mele mana o mia tato ia wai fu sa mo o le toi mi lu ke asu ye le ma fo le fai pu a sila mai o tato lotu atu ma tato sa fa ia ona te tonu le a ta o fi lava lo la to fi ngalo wai ai ele le fo i vai ta e o le mele na le tala noa tuai lutu po ia ma lutu maman o le sao noa tu le fai la tusi ia e le mana ia fai lea mea i sa ulangona le
leo atu nā ne tō tele mamau ai malanga mai. Ia nai lo tātou le tau malai. Ia e tau le aini se o. Ia o le whatala ula le nā, o le alawa le whaamaru o le nai te iai po le ale trust fo i o ngalue ai po le ale se isi mea o lo iai. Tātou o le whaamaru e tasi. Tātou Samoa. Tātou whaamaru nā tātou te oe nā nei. Tātou oe lango le fo i whaamoe moe le lei e pe o na iai le. Tātou mata upo i pe o na tala noat. Ia. O le tūlanga e, o le alana o le tausanga tu a vavave tu fo i o ngā awhai to o tele tātou lo ingai whaiasi umion tātou o i atu le security lea e siaki uma tātou. O le nganga fo i whaamole mole ia ele o solo te ni te ua ruatu sesi masana upenga pa wale mele mo mia. Ia a mau fo i ni tanga vai fo i poni fu o le tātou watu nuu ia e wha lea i o ile a fo i pāle mene. Ia wala o na nafi le na sisi ia ili tātou fua. Ia o mauwha mtalanga ia o lea fo i e awai mai ia le fongo whetalai fo i o le maota. Ia manisi fo sui whaipule pe o na mai lātou se lātou malanga wha pāle mene. Ia leo ua whetau i le lei lava le tau nu mai fo i. Ia ma le tau mwhainga o le pili o lea fo i la ia i nāne i le hafiafi. Ia i wha moe moe. Ia umalo le pāsia ina ma le whaitaunga o pāsia. Ia on tātou pese fo i le pese masani ua whawhetai. Ua whawhetai ua maria mata e vai. Ai o le nganga lea e awhale whaua tauna ulu whale uma. Ia olo ia ise iputi maa. Ni te ua manatu sesi o se tau mawhtanga mafa. Ia a o le iputi maa. Ia o tāpena ina fo i e le whawhale tui e le green. Ia e whapea na whaila e wholoa lua. Ia tātou te anga iai ma talitala no ai ma whailoa i e fo i tātou sa mua nā nei. Ia ma whaasoa. Ia ale lima ia ua tau no foia loa le Champas. Ia po tonu fo i le palmeni. Ia ma tātou whalongolongo loa ma le toa. Ai se ialo le whaipule. Ia tu sai fo i ma le tō lau ino lana pili. Ia o lo whapea te manato o teimina o te pole kāpaka. Ia le lo tele a kāpaka. Lo pēna o sina whata la lava e tongi. Ia o whata la alua o ngā. Ia pe wha o ngā fo i au wala o train. Wa e le mamao lava le train ma le train station ma le ia matulanga fo i peona iei pasi. Ia tātou tio mai iai. Ia tātou tiro amwāwa ai a o na mafuli ia tu ainga papae ia ma tūlanga fo i maoli pe a o i mea solete. E matua tumu atoa. Ia sili la tātou Samoa. E tauna to tele atu tātou e whapeona iai nā nei lea wha moe ma tātou pongi fo i le tau mwhainga fo i li whai pule. Ia pe o pauna o vaenga ua. Toi mana tua le nei teimi. Ia pe o no whai atu. Mea. Tātou tu i le atua. Le fo ua lewa no te talo i ele maafutanga. Ia e pe fo na sau no atu le tai fono. Ia o pe o le tātou le lau mua. E le mwhaina so na to te le mainisi tangata i tu atu. Ia o tātou le lau mua le tātou te lata i ai. Ia e le lava le tātou lango. Le fo i la ma wai whaatasi. To te le fo i nisi lau whai ngā ruenga. O le ai whaatasi. Ia ma le tūlanga na e pe i o na tau whailo atu whaasala launga o mawai atu. O le mafutanga whai whiau e tūto tasi. E le se pāti e mātou te langolango ina, mātou te le involve fo i whāporkiki. Ai o mta upu whapenei, ia, o le mātou te tilo atu le value. Le value o le taun whainga, i o le alana o le ave i o le mātou langolango. Ina i whapeo na manuia o tātou tangata uma, ia, mai me se fo inisi, ia, o le atono o le whaitoa le peo na sauno atu te fono, e matala umai maisi mea, pe fo na iai le tūlanga le quota, ia o tātou sila fo i nā tūlanga, ia, e ave le lua sifuru tā la le tongi i Samoa, a lena le lufu lua tā la le a mata i nei. O mea uma nei, se pe fōlinga mai fo ngane moni wha maoni le treaty of friendship. A me moni alo o tuani usila ia mo lātou interest, na tūlanga wha pēnā. Ai o te tau na iesesi toi review, toi ilo nā mea uma, ina ia whawhai ngōwhia o na mai o tātou tangata. A tūlanga ia nā nei se esam tā upu, tātou wha moe ia pasi le pili lea. Ia un tātou fia loa lea ma tātou wanga. Ia wā a pasi le mua watu le lua. Ia o mauti noa o tali mai. Ia ai peo le ngangana o le maafutanga ai peo na tauto e so atu e le tātou watu nuu. Ia ai la atu nātu le tai fono. Ia e sau noa whai watu fo i ma le tātou polo klame nei aso. Ia na whai uai lea na mātou e sa vali ai fo i lea. Samoa, ia nau tau atu se vai ngā o mafutanga.
Ia o ne tala noa, ia ia se isi tu e alaina mātou sāwari mai. Ia o le lango lava i tātou tangata anu. Tāla sanga tuai ma le ngang whaaloalo tātou mafuta nā nei, ai fu inisi fisiri ia. Toi whaamamula mātili nā nei, a se tala le nā, mori atu le ngang whaafitai le whaavanoa ina fōi o tō maota. Ia e whaafonga mai fōi le nei, whaatamanoanga. Ia whaafitai fōi le sunga ia mari ma le ala leo nei, tātou tārusia le fia nā nei, ala au sauni e se talo e whai wari tātou mawhitanga e nei tuasu. Le ielo mātou te mā, o le lava e o mea uma. Ia lava lau fio nei awa noa umau, wha so fōi malau atu no. Ia lava le tau mati ina o si o mātou atu no, ma le nōpia iai. I nei fōi atu no. I o pō fōi mala e lo sila mai, i mafua anga o le nei tala noa. Ia o mātou te talo, ia. O loa nganga lava e mawhai ei mea uma. Ei se mea e le mawhai a pe a mātou whātutua i ate oe. So ni mai i wha moe o lea whiwhi. Iai pēr loa nganga i whai pule o lātou langlongo ina le nei mau. Ia matu mawai. Mane tua fwoi nei o mātou tangata malanga mai lunga. I li whai ngō fie ala o lo malanga mai ai. Tai mai se iau na mātou whei loa. Whamanuia i lo atunu, whamanuia i la leo nei, mātou te talu ta mā, ia tātou malau whio le nei aso atoa, ia ole talo lea i uluma, rātu ia i sulu mātou oli i mal whaola. Amen. Hai. Safina umolo
sa ola tonga to see Samoa wa sisi na fu Samoa ole famana tu atulena ngalo ya oe olo tatu amata Pane ile mafau fau, esiri lava oe
Jesu luai vena lola ire. Aluia oele teire, fai pa alele o lola. Tuai o si tama, e fai ngata la lua pionga. Neva e manena, awale so ona faia. Pau o nemea, o se matane paia. Ta utino atulona, o esuna, o no uola. O te ta utino atuana, o e ilo ufatu. Lo ufa amoe moe, uata sinava oe. E o mai mana o alo ulo toe. E o mai mana o alo ulo toe. Lua sulfitu minuto tene ona tale o li tulai se fulma le lua te whaatalo whantu le tātu tinu ma lo le se fumanuia ma lo foro ona sa il nei teimi o le tae au. Momoli la ngang whaftai i le sunga rito ina ia malaki moi ava ma le sunga i le whaafianga antere asau ia o le maftanga whaithi au so whaatasi ona o le whaatanoanga whaapitoa ia i le nei fui tae au pe ona whungaina le tātu tinu ia le ua malama lama fo i nisi o vaenga tā ua pili tau whaofi ia e pei ona whitai tungai le sunga le li whai pule ia te anau tu yono. O la fiafi la nei le lima i la fiafi o la whai taua i le whai taunga mua tāno sia i pālote pei ona whaafungina ono si furutolu pālote mo mia e pāsi ai le whai taunga mua no whaile ona se ea tu inisio vaenga ia iei le komiti o iloilonga e pei ona ilo le komiti ia te tala fu i lava nomo le whaasoa le antinu i submissions ia vaenga malava na ia wale finaunga ia wale sitiseni mo nei tangata Samoa ia na i te mile tasi iwa a lua wha i le tasi iwa wha valu tasi iwa lua wha i le tasi iwa wha valu i e peona i le wha iunga le Privy Council Peritani i le tasi iwa valu lua ta ua tele la lea wha sisilanga mo le wha fōma le tātu tunu mana tua afole tu lai wha ia e te taua na nga ia i le Parliamene i tai Wellingtone ia au la tu whailo tilunga o tātu api fōlinga le wha sisilanga lea mai le mafutanga whaithi au su whaatasi i Wellingtone porirua Malhat Valley whaafutai. Sa o moe ai whai la o miti wa ta whaatasi ma o e la o pele sili o i au e o tino wa maniti le whiwaia o e le suiti ua pei o e o se tungala au matala ua pua ina me manongi wa sisala wa tosina i o mawhawhanga ia o e sunga a o uni ti lunga le alunga
le lumanai Fatasi ai maoela o hani Ua fai o e mave ngama mafa e ole o langa ole a taunu le ngatanga au senga senga se wa wile ai se vai fo e fi vai a ole wo Ua fai tau a sole o langa Salosia e awane I babe mai le ngatanga Ai sei whaatino ma whaataunu le wha moe moe Se mea te leo te whaia moe Oi au e wana o se miti Ni ma whawhanga ma oe wasili A tonu e ai se malambai Le lumanai Fatasi ai maoela o hani Toi maua mai Ai o te whaamoe moni sunga lofu O te mahalo hoi O tonu fo I no manatu Te anu e se mai no ola na tu ai E tu o tu ai no ola mo Yesu Ma mea o ia wa matai o na te Mahalo mai La upele ea Se whanamangalo mai Ilo umalea Malese sena o whangi Wa o salamo Wa o fuli tuai Whaamaile lofa Peio na amata mai ai Whaafetai atu ile fatu ainga I mea lele umasa e whaia Le tausia
ia hina sia tawhana awa se manu ia moa so sau ua o iloa lo faa maoni o le atalea holo alofa moni la upile ea toi fa'alele lo ta'ainga la foa ini le ama a ia toi fa'afoina la upile ea se fa'amanga lo mai ilo umalea malese sena wa o salamo wa o fuli tuai fa amai le lo fa pe ona amata mai ai wa fa amalo sai ile tele o tai misa o fasi e ai singa ngana ai na o loi mata talu o lo alo fai le mafutanga la ufana ue fama malo mai se sele sa o fai ai toi fuata I lo tato aina o fio mai Yesu na te ta ina la upele ea se fama lo mai ilo ubalea malese sena o fai wa o salama wa o fuli tuai fa amai le lo fa pe ona amata mai ai la upele ea se fa amanga lo mai ilo ubalea malese sena o fai wa o salama wa o fuli tuai fa amai le lo fa pe ona amata mai ai Masina e wa vaia I lunga o maunga le tumu oe o naia o mawhawhaunga o le amalanga I nu uese ae le ngalo oe la upele le alofa sai o ta lunga ia e te huina le alofa sai o ta lunga ia e te huina ana tua le tasi upu o le muangangana o le alofa ua pa asavala I lunga o mata o te mana tua ta
pasia e tutu i le auala. Whaatali lau pasia e tutu i le auala. Lo ulu atau vale i le nei mea. Le taini muli muli o le a e lele i le ea. Sa e tu'u mai ai lau tusi, sa o lau ina muli muli. Male malingi o ulo i matape wa o wanga leanga. Male malingi o ulo i matape wa o wanga leanga. So we are tafa amava e fa atofa. Le fu ole lo faya ngia ngia ilo tava. Lo fatu pei ape ile fia vai ia oe. Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai. Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai. Ta whea ngai ngana o sia i luma le atua. Se fua fua ngā mo se luma nā i mo i ta ua. O pole vale o sia uloto, ne i liua le vai o sina. Se tasi ua silia o e ae ngalo ai i ta. Se tasi ua silia o e ae ngalo ai i ta. So ia tafa amava e mafa atofa. Le fu ole alo whaia ngia ngia i lo tava. Lo ufatu pei ape i le fia vai ia oe. Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai. Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai. Fusi ai o e mau le neo langa. O le la au le fuanga le fausia e le faula e mau belle fe au fani le sao le tonga. O le
Pe au mai o vai ngata mapua bunga Ole alofa fa vai le tua Ele ole tu pe ole o au le fia Ole la ole fu Le fausia e le faula E maua pele fe au fani Li saolo tunga Ole alufa Ole alufa E fa mangalo Le tasi Awa olo tawi E mai le langi Ole alufa E fa bale Ole ne ulanga E le tuma pepe Ole tafi vai tafi Ole la Le fausia e le faula E maua pele fe au fani Li saolo tunga Ole alufa
fia na ora ono saia ona palava o fia fia na Tue whaatalo whaatol whaopoponga o talafou mai le si ufonga le la mua mo le nei au auli. O le itola e lima i le afiafio le aso, e whaatino ina i le whaitonga mo le pili tau whaawhit tono o le pale mene o New Zealand, a le whaipule o le Green Party o te anau tuiono, a wale fina wino le sitiseni mo tangata Samoa, na soifua mai le waitau tasi iwa lua wha, e o ato ile tasi iwa wha walu, wa wala au le maaftanga whaife au so whaatasi Wellingtone, mo le mamalu o Samoa o a fio mapapa a au ile laumua, na ia tala a au atu le pale mene, i le afiafia nanei, e whaailoa le lango i le li whaipule, ma momoli e tuai fo i sefe au i whaipule umo le pale mene, i le tāua te leo lea whai unga na tuina mai, e le Privy Council i le tasiwa walulua, sa tālu sangaina i le li whaipule le lango mai ta itai o maaftanga o tangata Samoa, ma o le ala le uatula i le maaftanga whaife au sofa atasi Wellingtone, e lango i le nei wha amoe moe tāua, ai mai se ai, e le o se whaipule Samoa lo fina wina lea mata upo, o wale manuia o Samoa, o lo wha amanino fo i le maaftanga, e le o iaise anga ngai wha apito ai le lango i se vaenga wha upo whai, e le maaftanga whaife au sofa atasi i Wellingtone. Ua whaalia tangata nofo mau tutongi le atuna o loo na nofo lawa ini fale e le o ausia le tūlanga whaalutula fono e te tauna ausia e fale mo le soifua malolo ina le leio tangata e te tauna o atu iai u lai tau sanga asau
Ua ausia e whale no fo maututongi whaatuma ote, tu ungo le to la fono e pe o le whaamawhana whana lelei, ia au fiele insulation ma le ventilation, ta o file sau po le malulu le sau mai le vau whai tutoa po o whaamalama. O le susu, whaapea ai ma whaatawhenga o swa waileanga ia lelei o na whaatulanga ina. Peita ai sali putia ni so tangata no fo maututongi, le tūlanga o lo la tau whianga i pea i le taimi nei. E yese tangata no fo maututongi lo whaiasana tangi, o na ua lewa o na pāle tane whaatawhi e swa vai, mai whale le tā ua ma tawhi atulo na tongala awi o kilani peitai, whaato ao o atu le tangata i ona le whale po le landlord, ai ua tua na ini aso talo na tupu le whaafita auli, na whaale anga ina tua a tuolo na tongala au, e sali i whaialawa yese ngā luenga, moni na yaso o na ile mana na o tutongi le tau mo se palama, sa whaatupe le tina le toi whaale leo ia whaafita auli peitai, ele i toi tutongi na atu ele landlord lana tupe, na ta ua fo ini tamaita ino fo mau tutongi Wellingtone, le tele o me o le whale te tauna whaale leia o lo ono no foai, peitai e whai lawa le tangata i ona le whale, ona ele mana o i tele se tupe whahalu, sa whaali ali min stau whale Chris Bishop, e te tau i tangata umai ona whale no fo mau tutongi po landlords, ona usita ia le tu la fono ma whaatino o la tau tiute, e alatu i le ta ia lau whale e mawai le o la malolo ina le lei. Sa whaasisila min stawa onga David Seymour se fuafuanga e whaiena ia si itia ile toa anga o tamaiti ia onga ma ole anga e se polkalame traffic light system ma nisi lava o fuafuanga e tali ai ia whaafita auli o whaamomonga maasani ni usila i tamaiti e o ile a onga sa whaititia mai le ono iwa te sima le 5% ile kuata lua ili tau sanga ilo afis fulu 5 ile na ole tolu iwa te sima le 1% ile kuata lua ili tau sanga lua afi lua le toa anga po le o tamaiti a onga o whaatulanga nga masani e te tau ona i lunga atu i le 10% le taimi e iei tamaiti a onga ina ia makai o loo ia onga ia sota itasi o whaamaumonga pitola tamai mai le kuata tolu le tau sanga taluai o loo whaatulanga mai i le 5% sa sauno le taitai o le leipa e ese i tuainga tamaiti e iei aso i le o ai ia onga mai te tau na mata i tu vaenga o loo lantu mo mia ina ai le te tau ona tuli loa na o se vaenga e tasi e ioi Chris Hipkins o se whaafita auli le New Zealand o le tele o taimi misi o nisi o tamaiti le a onga. Peitai e le te tauna whaamalusia le ave o tamaiti a onga a o loo mawai whaamai. E luani kone seti al whaile le UB40 o le awhai e New Zealand masina o ke topa, mai silia mala se lau miliona albums po kalame pese le UB40 sa whaatawina atu, mai o atu le sefulu la atu polo kalame pese na ile sefulu pito ilunga i Peritania, i te tono al whaasfulu 5 tausanga ua tuanai, o le tausanga e tasiwa valu sefulu, na ulua i whaiele malanga ta amilo le whaile i te tono o Aotearoa, o le aso sefulu iwo Aperila, e whaalau iloila la atu polo kalame pese ua whaengoa ina o le UB45, o le aso valu o ke topa le kone seti kalai stete, ma le aso se fulu o ke topa le kone seti au kilani, ai a matafa atawina pe paulu fale i le aso se fulu 5 o Aperila. I whawhato New Zealand, o filfilia Simon Harris e avea mapale mia fō a Ialani, ma o avea ima taita i pito la ititi o le atunu, whato atolu sfulfitu tau sanga le matua o le li i pale mia. E tolu vaenga wha upwhai o loo whai alawhai ngā malo so whaatasi, ma ua suitu langa i nei Harris i a Leo Varadkar, lea wha ailola na wha ama vaenga wha fose i le masina taluai, o Harris sa avea ma minister moa onga. E ono iaise la pata inga i whaatulanga ina i le lanu mumu Westland, sauti o Hokitika, a walo ia le palasi o le titele o timunga e o atu lava i le aso tofi. Ua nofo tā pena au nanga mo whaalawlawa whaafosei i le West Coast, mo timunga titele ia ua walo ia. Sali potia le lata i le 3 milimita o le timu ua to ulo i France Joseph Talumaya na nafi. Masamul mawina i fo i le tu ua i tangata e alala i no fonga mawala lalo o lato fale maave e se a lato mea to tino. Ua fautua ina tangata o ia i tu o New Zealand ina ia nofo sila fia i tala la tamai o le tau ma faatino le ngaio inga i te tau na faya e au fie le mata i tu le lei o lato fuafuanga pe a o ina tutupu faalawela ve faafuasei. O la whaasolo atu te imunga i le vaianga pito ilunga o le motu i saute, mai le aso tofi, o mai le motu i mātu e o atu lava i le aso wharaile.
Ua whaamaoni ele TVNZ o le a whaamutaina polo kalame o le whea kou, whaatase matala fōu i le awauli, whaapea i male pō, e whaamutaina i polo kalame le o ngā tutona o le masina o me. O ana nawhina amatai fono tangal company ma le au whai ngā luenga, i ala tau fuafuanga i whaititi tu pe whaalu. E ono sifuluwalu ngā luenga na whautua ina, ina ia whaamuta pe ona i fola sangal TVNZ i le masina taluai. O le soe fono ai ma le au whai ngā luenga o le polo kalame o le Sunday, e whaamautino le tūlanga o le ai le lumana i o le apolo kalame. O le awa uli fo i o le so, o le awha i se fono lau whai ngā luenga atoa a le TVNZ. Na whaali i se pepo whaamatalanga le TVNZ. Wa i se whautuanga i whaatu pe a mata i se vaenga fō, o se tasi o la lawa lātou tala fō mamata upu ese a ia tāu la i le ai i au nanga o whainga whaate konolosi fō. Sa whaiani whono tanga i le wāle minsta o le vai whafo New Zealand wa samana i Winston Peters, ma le whailau tusi au au malo o whatasi Antonio Guterres i New York i le vai sonei, ma sa wha au tu i se tau maunga whai whaatasi ina ia whai pā anga lelei mātu moto le Pasifika. E whaalangolango atu motu la iti o le Pasifika i ngai o inga whai whaatasi e tali atu wailu i tau te tele o whianga i ei male lalolangi e a whieli si iti o le Suasami whaapea i māti na e whaawau mole tamau a inga peana Sauno Peters sa ia ta waile matawhai o i tā ua malo o whaatasi e te tau na whaatino e whesosoani ina ia mawhai o na ausia i alu i tau. Sa whaonga ina fo ia Peters le avanoa e whaao o tuai whaamaisenga New Zealand i le whailau tusi au au o na ole silia malto se lau fitus fulu lima o lau whai ngā luenga malo o whaatasi ua mao mausai-fua o na oso wha inga o lo whai ei kāsa. Watu ina atu le mata ngā luenga o tupe maua se lapata inga muli i au whai pisinisi o ngā luenga whauwhale e whapea e maua lawa i le ofisa o la fonga pisinisi mai la ato lo whai ni ngā luenga e le ini la fonga o titongi ina ai. I se pepa o whaamatalanga le tai au na nafi na whaailoa atu ai e Richard Philp o le IRD. Ia i la ato o lo whai ia ngā luenga ina ia whai le mea tonu ma whaatino la tau tiute i le titongi ngā o la fonga. Na ta ua le mta ngā luenga e mawalunga ai ta lafo la fonga i le tō ngā luenga whauwhale. Mai la ta ili fitu wafe, ni li poti whaalilo lilo e whao o atu e winga ini ngā luenga tutongi tino i tupe ia au nanga. Na ta ua le IRD o nai masina i olumana inei o le alafo atu ai e-maili matusi i le tusa male whase fulu wafe o pisinisi ngā luenga whauwhale e le i tutongi ina alato ai ta lafo. Malafo fo i se fe autostosia i le to lua fe lima se lau i la tau, pe mana o mia se fe sosoani e whaabasenga ma whaatulanga i a la tau ai tā lafo o la fonga. E tolus fulu lima i le fase fulu ngā luenga o le whaamuta mai le komisi mo mtau tau pisinisi, po le se fulu pasene o le au whai ngā luenga. Tasi leo mta ngā luenga ua o ie le whaasolonga, o le whaititinga o whai ngā luenga i le vao leono te simale lima ma le fitu te simale lima pasene, tupe e whaasawina, mai a la tau paketi pe o na whaatonuina i le whai ngā malo so whaatasi. I se pepa whaamatalanga na whaalia i le polesili, ua mai ona whailo ele komisi i lana o whai ngā luenga ni suinga ina ia whaasawina i ala tau vai ngā tupe. Ai tolu se fulu ngā luenga i le Callaghan Innovation i matata whaasayanisi o le a whaina fo i le whaititinga o tupe whaalua la lātou paketi. I le niua po vaenga sue e tusama le valu lima ngā luenga o le a whaamalolo po le sifuru tolu pasene o le au whai ngā luenga. Ua whesilingia ma ua whaaleo i tangata whai ngā luenga le malo la tau popolenga e whaatatau i niso tangata o loo pule ina ngā luenga e le o iese tūlanga whaamata uina o la tau ngā luenga. Mai ngā luenga o loo whaamalolo e whaititia i tupe whaalu i paketi amtanga luenga le malo. Aina whaalia le minsta tupe Nicola Willis i le leite o New Zealand. Sa ia talo sanga ina ni whautuanga mai le komisi o au nanga le malo. Te to ofia ni tangata whai ngā luenga e le vaenga lua po le tia tū. Whapea ima le vaenga tolu i mata whai oi po ngā luenga tau i pūlenga. Se i ona tanga iai pe o iai ni whaafita auli. Sa whaaleo le fifia o tangata ia ua whaina la tau ngā luenga. Whaatase malo la tau le manino i le tutusa o afianga o ngā luenga ia e pito i lalo ma ngā luenga le vaenga o lo i pūlenga. O le tala se tasi i le teo New Zealand e fōlinga mai e le oa whaina tele i lātou e pule ma tangata i te tele tutongi i suinga ia ua whaanga solo ma o se tūlanga i whaanono ai ono i lātou wia e oa tūlawa i tai se lau valus fulu afe anga i le lua se lau afe tā lao lātou tutongi i le tau sanga. I ta alonga,
Na tula il fa amsinongai Australia se tangata tapu ayo ta alunga lakapi e tali ona moliang ole fayo ni winga le tala feangai i se laufali i le taime le ipo le lalangi tausanga taluai na ioe Aaron Isaiah e fa apia na whanau i New Zealand i ona molianga pe ona tula i ai se fa amsinongai Brisbane i le asonga fua ele i ai se solto la fono o fa amawina i ona fa amamonga ai afe ta la le bond moni a mionga le lei e tatau na ia fa alia i tutonu ole se fululua masina sa fa atutuni upuna lafo pena tustusia Isaiah i lunga o upenga ta fa ilangi i le laufali sa va ele atol ta longa o Brian McNeese malona ainga le taimo le taalonga i le vao ingelani ma Samoa i le masina o Kitopa le taalonga le na felata i ai ingelani sfuluvalu ai sfulumalfitu Samoa i le ipola langi o matuata lia fie le lakapia le langi le fai unga pia na faalia le pulisilo le faalapotupotonga i se pepa fa amatalanga tala fawia ma le si ufonga le laumoa mo le nei vaenga o le aso. O te tue whātala whātulu tātua te nuu lo ngā te tono lewa yaso se isi whao poponga o tala fau mai Samoa o se mai el whaafonga. E lei whaiti tiele ngā whaatai mai le tai o lea te nuu le whionga le tamai tai pāle mia fia mena o mi mata awha. E leo langa tau tua te nuu o le whionga ia tuisunga le tau waso whara aveau. Ai whapena foile na au unangai lona i tūma lo. E pei o na tala ma fola sia le fionga le tamai tai pāle mia i ona toi sauninga. Le mua i whidiwhidia leo tui sunga le tawa, e la vea masuiu se fono le pāle mene le paia ingalona se funma le tolu. Mai tau sanga lua fe maltasi e o atu le lua fe male ono, e na wa vea i oia, ma fai pule mai le tumalo whaala whanga o vai monga i sa sae. Mai le no fwa inga, na whaai loa te mai tai pāle mea na tō fiei a vea ma ministar na tanga rengo whātu anga, vao matua ma whai ngā whaiva, ma le wā ai tau. So oi ma le pāia inga lona se fun ma le whāle pāle mene, na tō tō fiei fwoi a vea ma ministar na tanga rengo puna o whaale nā tura ma le siusio manga, whaalapu pitongo ele le atunuu ma le pūlenga o le sua vai. Na tō e whetu na i le luafe ma le ono, ma tāwha ioi wha ministau le kāpeneta, ma tōwhia e tūsunga le tawa, e a vea ma ministau le matanga luenga o ngā luenga te tele, whela ua inga māti na ese. Ai o le paia inga lona se funma le lima mai le luafe se funma le tasi, e o antu le luafe se funma le ono. Na tōwhia e tūsunga le tawa e a vea ma ministau le matanga luenga visota inga, ma whamtalanga teknolosi. E tōru paia inga so on whai lo le whionga te mai tai pāni mil tala anga tau tuo le fwoi te mari o le atanu. Na ia tau awei nai le tofi o le tu malo. Whai loe fia me, wa le o se teimi pu pe i titi, na tau tuai le soi whanga o le whionga ia tuisunga le tawa. E le ngato lona i tu malo, ai na whapena fo i le atanu. Wa whaamau nia le vaenga o le soi fua malo loina, e ngafa malesiaki na leo business o lo nga osi e tau mafa male swa vai. Le pasia e leo kompani vai e se funmari vai le atu nuu. Wa wha amau nilo latu au sia leo tūlanga le lei male saonga le mu, mo le whaongai na le atu nuu. O ia kompani e au fie le tara Crystal Water i vai Teleuta, Samoa Water Refuel le Alamangoto, to le a 4 Auto Water i vai Vasetai, o vai Tele Spring Water vai Teleuta, o le Ocean Blue i le Vili, Clear Water i vai Telefou, le vai Ululoloa, Just Water i vai Lele, R&J Refuel i Nuu, le Skyline Pure Water i vai Teletai, Samoa Pure Water muli vai ma vai Teletai, Natural Food Refuel i Savalalo, le Natural Samoa Water i vai Telefou, le Iceland Water i vai Teletai, Serenity Water Refuel i Whangalitai, ma le Paradise Purify Water i Songi. O le whae loa i alimtanga luenga o le soi fua malo loina o ia company vai le atu no.
E na ia sila fia ia o tātou tangata e mese fo e malanga mai atuno I whafo. Whangu vai lea ua pāsia le soifua maloloina e saunga le mu molo lātou fofonga tau mawha. Ua visitingia le fionga le whaipule o le fionga wa whenga, le anga waa leo le fionga le whaamsinu sili sa tiusi mativa perese, e ala ilana polo inga le tu mau e tau fie ngā ruenga sa whaatino e a whenga, se ia tālia le whaai unga o le tālo sanga le fionga o le au waa. E whina ngalo le fionga maulolo, wa te tau o na iese fōwhanga le fionga le whaamsinu sili e whaamawai mai le tofinga, o no leo o talia nei le tālo sanga le fionga o le au waa, mai o se tūlanga o le ale maua e se nofo file mui vaho a fionga I lua. E mau fo le tā ofio le fionga maulolo, e le aise anga waa po o se maulasi anga o le whaamsinonga mawalunga, la tūti toi tāngo fi se whaai unga wa whaamawina le whaamsinonga o whanua maswafa. Mai o le mafuanga lea, e li I a wai e le fionga o whenga, e le lawi no le whaai unga le whaamsina sili. Na wili ili le tali le fionga le whaamsina sili pepa e lua se fulma le tolu, e ui I le lave le mata opo, a li lifa su enga le whaamsinonga. Pe ala ngā te tau na tu ina mai se polo inga le tu mau, e au fie le whaatu lai ese o a inga le au waa, mai no whanga sao lātou no fuia. Mai o se teimi mua le walu ina I le fionga le au waa le whaai unga le whaamsinonga whanua maswafa na manu malo ia whenga, mai ese fo I la ngono le tamaita ilo ia, na tu lai mo le fionga le au waa. Wa la ngona lava le mawhana whana le whaatasi mai o le anga le atua. Wa I manmanuia nei wha moe moe. Ia, e mole po le whaftai le situ, pa ia le a inga sanga whale ai. Taingange fo'i ia, pa ia mawalunga o tato atunu o sa mato langona fo'i lo lato. A wai mai malangolonga sua nei, ta apua whaisi umi o tato whiangai mai tato ia le me ta ua lava ia leo watali mai ia whamsinonga ia ma nau tau whafonga atu ia na o se ta ofi mo taimi nei ina ia tau sisia peanga o le file mu ia ai ele i o atu li sila asanga lea ma to te lui ina il whaavai mai se lava tu la fono ia le lua onu o na le mo te ia o na mato te langona o mato ia le fio anga le wa mua o na lato luina ia nei swing al whaavai whapena tu la fono whanumsua whalu o E tolu vaenga na fua I le whaai unga le fionga le whaamsino, e au fiei se mata au puongonga wa te tau o na sue, o se I unga e te tau o na launga ta si ai le mata au pu, male manuia lau tele, o se whaamasinonga tonu. O ia vaenga e tolu na fausia ma le whaai unga le whaamasino sili, e te tau o na whaia se polo inga e tau fiei le whaatulai ese o a inga le au waa, se ia tālia suenga a le whaamasinonga. O le a whilo a iatu le pule o le ofisa o le pule whaatonu, le fionga le matua ngisa fuatai Purcell, ia ila tauta I toa tasi wa mai au na whaata wina na tu satelite, o le au nanga le Starlink mai atuna o I whafo. Ina ia wha malamalama ia ila tautulanga o lo sori tula fono ele whaonga ina o le au nanga I te tono le atuna o. E fua ilungo ta iana ua whaata atia le regulator. Pe o na sila fio le tausangan te nei na whaatonu ina I le pule whaatonu, e lātou uma ua umia ia satelite, ina ia te pē matao fia lo lātou whaonga ina. Na whamanino fo ele matua, o le au nanga le Starlink ua mai a o na pasia le kāpeneta, ai na o te tonu a onga, ma whale mai a le soifua manolo ina. Na whailo foi e le litio whaavau malo ni usila, ua whaonga ina le tele o atu o le Pasifika le au nanga, peitai o loo whaonga ina se whinga whaasol tu la fono. O le au nanga le Starlink, o loo pule se ali milionea Elon Musk, mai o se au nanga o whaamaunia, lona sawa. O tala fawia mai sa momo le ne yaso, manuia tiute fe au mga luenga o whenga iai, whaasoi foia.
Ia o nao mai ale awinato alfa uoponga o tatou talafou nei awa uli lua 10 minute te aile 10 ma le lua tautua al siufonga o lau mua ia whamalo atu fo il tautua ia il tatou vaenga o talafou songa ia tase seilam Sami Samoa ia va pele usia Savelina ia ini usila nei aone ngalo ia le tatou whamoemoena le afia na neo staimi toi tō lau inato le tatou whaasisilanga na mele mafutanga whaife au ia ai mo taimi nei au inato tatou whaafifianga sui fifiloi ia awa foi lau whaafongaanga foi ia walo whai wa foi tatou atu nui tamafutanga mawai ainga o lau auli whaafutai. Se e mai la ia ilunga malalo ua le ole lea isi au ta alo Awale sui e so ole musika e sui ai o folinga Wainga ole fe e tamasulu i e fa atele la vai tala soya wa uma soya tu ye le happy male fia se e mai la ia ilunga malalo wale ole lea isi au ta alo ale lava o se tu ilo tanga fa amali le fainga o tala soya wa uma soya tu ye le happy male fia se e mai la ia ilunga malalo wale ole lea isi au ta alo Ualangona le mole wasau se pepelo ua fau soya tu ye le happy male fia se e mai la ia ilunga malalo wale ole lea isi au ta alo Ua ona nei le tamale ata le launga ua amata Wasa sa amai fa alu pengale Sole se mala mayo wa umilaula unga fa amanu ya ua fainga ta ona sawa tu se tala aile afa ina wanga fia na Whavivianga sui whiloi wan ni vaenga leo auli ia ai toe awina atu tatou whasisilanga lea o le whasisilanga mai mafutanga whaiwhi au so whaatasi a Wellingtone Porirua ma le Hutt Valley. O le ata o toia whamaene o tailoloto o tupa ia sausau ngata Samoa a wā o oio le au mamala tulona ia upa ia whaaleanga nuu, whaale tala le lei ma whaale malo o le ale o iai se whaamatalanga ne i whai malape o le mātou mafutanga. Ai i le awa tele ma le whaalo alo e wala awa tuai lo tupa ia ma le mamalo o Samoa o lo o alalam i le lau mua nei Wellingtone
e susu maafifio mai i le palemene o New Zealand i le aso aso se fulo a perila lua afe lua faa i le afa o le faa i le afiafia na nei ua tataona tau nuu afa le faa i le afiafia na nei ua tataona tau nuu maulu fale le maotafono ona o le 5 i le afiafi e faatino ina i le faitaunga mua mua o le pili tau faaofia le faipule Honourable Te Anau Tuiono a le Green Party a wale fina wina o le Citizeni mona i o tātou tangata na soifua mai le vaitau o le afe iwa se lau lua faa i le afe iwa se lau fast fuluvalu. O lo awai mai o le whaailo lea o la o tau langolango o la tātou langolango i le ali faipule ma mamoli atu se fe au i faipule uma o le palemene le tāua tele o lea whaai unga na tuina mai e le Privy Council a feiva se lau valulua. E le leile moto le paa ai ua iloa o le aua i ai o le maftanga whaife aus o whaatasi Wellington nei lea wha moe moe ona o le whaatalo sanga mai a le li faipule i se langolango mai o tai o le community o le ala leo le matou tu lai ona e manatu lava i le manuia mo o tātou tangata lau tele ai mai se ai ele o se faipule sa moa lea e fina wina lea mata upu tāua a wase manuia mo sa moa ai ele ai se vaenga wha upu whai e langolango ina il maftanga o sa moa e sa ili malo ma le wha alo alo lava wha aftai sa inia le laulawa a fono ia pe ona tal no atu foi mfa manino atu foi ia e le sunga toi ina ia malaki mo ava tai fono le maftanga whai fi au ia man whai lau tusi songa ia Reverend Antera Sao ia le sa wha manino ina no te vaenga le le tulai sfutasi ai mane vaenga le tatoanga e le fiafia na nei ia pe a vanoa ta ua tele le vaenga mona i tatou tangata manuia fo i o tatou lava ia tangata Samoa ia e New Zealand nei wha watu wha fifianga su fifiloi wha malo atu le au ngā lue lewa mapu mai fo i ngā luenga ia awa se wha sini ngā malosi wha malo atu fo i la tau ia o lewa toi fo i ngā luenga toi a mata ia walata ina manava malo lava le ngā lulue malo le ono sai malo na i o tatou mātua le taputapua i mai tutono o maota malawa whaftai mua o tau tausanga o tau tatalo tapua ia fo i whaivalo filimo se o tatou atuno ia a walo whaiva inga luenga e mai se whanau i a onga.
see a brother. Itaya uma ole ma umalanga. O te fatali ilo. Taunu uma idele me uma and you okay fine. Say manu awo te fa vai vai. De música malie va faya o nga faita la malie va aile pasi ne te wa emisi tu ole le challenge ki kama sendi o te fatali lota taunu umai manaya lava fo I o te le mai na o malo lava fo I chico. Marie fo I o fika atene Savavali mai e o solo fefe E mawalulu nga totino tetele La totoni nga peo tene o valele Momolilo a toton lea o nga malis Tofala I pai pai and o ka dainais Daya o whenua I se hai Lola batu I le vili vili mai Si aki mai a upo fea o iai Le mau se tonu ta amilo I totonu Le ai mani si pe pai se pomu Fai fai mari e mai pea Lava losa Om sa ila ia lo loto I le au fia ola foi le mativa
manu ia le tau mapa ai ua lata mai o le malo o le atua e ola e whaavavau ua sauri a mo i tāmua Pangale aso ae wala au mai le matai Tua mama noi ma e salamomoni au na lele ulo fale atu ile oli oli
si mai le panona o oe o le maamora e ila mana ia pei o le penina ta ta la maia me fai ta ta fi ai lo su ngai so wa lo fa a toa wa pei ta o se palonga fi ai lo su ngai so wa lo fa solo mona la valea ile alo fasi e kama la tupuna ya fa polonga nisina ome atawa ia mana tua e itawa i fa mai ile alo fa mai le atua ta ta Ua mai kauinga le tele o kangaka wa umai ua fiu fo i kala. Ua le fua kasi lava se kangaka. O kulanga ua fiu maku ai wha kongu kongu o koulasa. Malosi le le usika i male loko ma a. Hei hei sunga o le ngaka makaka mai i le mua o le ala. A fua mai le le usika i ua whangau mai o le pe o le maka o kulanga ua fiu maku ai wha kongu kongu o koulasa. Palos le le usika i mai le loko ma a. Whapena nisi o le au maka ua whai whakau whai kai koa lua. Ua whiwai au ma a le pua. Ua umalau no le pusi pa ia mai le keni se tau i le whaari ai pei o le kimu i le tua o le pako le ai ma se fua le fia
whaalo mo se uo le ola wha se se maloa solo malele alofa. Ele whai alo uloku e se pusi pe a o inga uma sole lo ola ua umala unga o le pusi pa ia mai le ke se kau i le wha. Ai pei o le kino i le kua o le papo ele ai ma se fua. O ka mama whaasoa mai o ka mawhakia Ingisi koa masano a whai a ka kiwhanga Ma whaau ngai ngā o si o ngā whawhingi whai makingi au kū se kasi o a whaaenga o le se lau ka langi o sila ma le pusa lama lama Oka e makua i le nga so le kua le fua kasi se tangata O le o la kau whaama lea o lo ngai ua o le o ki ngarianga o o Ulanga male au mama kua whaapea o le uso whai a ka kiwhanga Alo no whamai a karia mai le whaupuanga Ua umalaunga o le pusi pa ia Mai li ke se kau i le whaaringa Ae pei o le kimu i le kua o le pako le maa ama wheu O kalinga ua mai kau inga le tele o tangaka ua umai Ua fiu fo i kanga Ua le fua kasi lava se tangaka Tino atu, wana o ele taile o lo ufa.
nei wha mea tai tai le ato Malau ta talo ia toe ta whaso fina ngalo Pe o le tau tai fo lau E tau mai tau ta whenga le au Ina ne i o mao I le malu o le tai tai au E uini manatu whaau li uli tō A o le alofa ua whau malo E tau whono E le mapu I le ao male po Nai au me ta foa whai wha a tauto Mate ngata I si o nei loto Au e le alofa O asua mali e ai mea o ona Au e le alofa O asua mali e ai mea o ona O te le whaatau matatau ina funau so manatu O polene I lape o ua whatia I le papau Ai o te ai uli pea ma o no sai E ai o se aso au mai o se tani So alo whaanga a vea ma o asilo uanganga E uini manatu whauli uli tō A ole alofa ua whau malo E tau whono E le mapu I le ao male po Nai au me ta whoa whai wha a tauto Mate ngata I si o nei loto Au e le polonga A ta fia mapu I so alofa Manatu whaauli uli tō A ole alofa ua whau malo E tau whono E le mapu I le ao male po Nai au me ta whoa whai wha a tauto Mate ngata I si o nei loto Au e le alofa Ua sua mali e ai mea o Au e le polonga A tawhia mapui so alofa Au e le polonga A tawhia mapui so alofa E te le I tawi mai na e a whisi I te nei Ma e sa mai Na ngalo mea maule ne lanu langi Ai o lo vai vai Sa o sa iri se e lo famoni E le I tali mai Noi mata malingi mafutanga se malonganga
te le i la ua ai ma o muli muli atu I lo umatai Yesu o te tau tino o te mawhai Taimi o te vai vai ai e musu musu mai lo te tau mawhai Yesu o ia o te malosi ai Tulai mai Posi o uola vai vai E sauna levu I a o lo umatai O te malu ai I whaingata e o mai So mai le sami o fita Le ai maso Fefe o na tinga O lana tausima O te mautino o te olai O lana tausima O te mautino o te olai Vai whaingata Le olanga nei ma o na bua punga Ai o te tū ma a apa tui a Yesu Pe angi mai a wha O le nei lalo langi ma o na tinga Yesu O te maua I le file mu I mai o si o uola mai vai e sauna levu I a o lo matai o te malu ai I whaingata e o mai So mai le sami o fita le ai maso fefe o na tinga o lana tau si mai Mautino te olai O si o uola vai vai E sauna lemu I a o lo matai O te malu ai I whaingata e o mai So mai le sami o fita Le ai maso Fefe o na tinga O lana tau si mai O te mautino o te olai O lana tau si mai O te mautino o te olai O lana tau si mai O te mautino o te olai Toe whaatala whatunu nei teimi o lea wuli leo ua tasi mi se 4 minute ua te ne litu lai tasi I le nei a wuli ia te whaatala whatu ma o wholo whatu I le whaafo mai o le tātu tunu ia o tātu ei ma musika ma whaafifianga o nei fo i a wuli ma na mai fo I o nisho ngā luenga o lea tunu ia o lo fo I o la tōlo whengai ma ngā luenga nei teimi ma lo le ngā lue ma lo fo I le whaatotoa ia I le nei maanga o le aso tāli tu lai lua tau lunga le tātu tau tua ai o le whaasisi langa le nei e toe awina atu ia wā foi ia le whaafo maru tātu tunu ia ole at oto ia wha maino tailo loto ia o tau pa ia mo tau malu Samoa ia o pa ia sau ngata ia olo tātu tunu ia ole a leo ia isom talanga ai ole whaasisilanga ne mai le mamalu ole fontanga ia po le mafutanga whaifiau so whatasi I le lau mua I Wellington e Porirua Malahat Valley ole a awa uli nei po le fiafi nei ia o le a whaitawina ai ia le pili por tu la fono tau whaofi lea ia mo sitiseni mo nei tangata la soifo mai lewa I tau tasiva lua wha e o atu tasiva wha valu ia il afo le wha I le fiafi nei I le motafono le palemene ia e tauna tai fo le 5 ia o tātu alala I nofoa ia ono le whaatinoino le whaitawina mo mole o le pili ia o lo awai mai o le whailoa leo le langolango I le li vaipule na moli atu aise fe au I le vaipule uma le palemene le tau o lea whai unga
le tu ina mai le Privy Council le tasi iwa valulua e le leile moto le pā ia wailoa o le awai o le mafutanga whaisia o sa whaatasi Wellington i lea wha moe ona o le whaatalo sanga mai le li whai pule i se langolango mai o te itai o le community o le ala leo le mātutu lai o ne manatu lava i manuia o mo tātou tangata lau tele mai se ai leo se whai pule sa moa le fina wina le mata upu tāua a wā se manuia mo sa moa ia ai le ai lava se vanga whapawhai e langolango ina le mafutanga o sa moa e sa ili malo ma le whaaloalo lava whaptai sai nia i le laula wafono ia tā ua i o le wha moe le yaso ia a whai e te avanoa tātou whiloa i ei tai Wellington ia i le teimi nai le afo le wha i le au o li nei e pola fiafi nei a le lima e whai tau wai ia le tūlanga o le pili nā tau wha ofi i nai le mau te whono le palemene ia i Wellington wha o tātou whawhianga tali tu lai lua tātou turu lima ma tātou wha tau wha i le nei au o li whawhitai. Ta'alingo-lingo ale po
ia ta o to vai atu ia oe moi. Fai sao miti mali ta pelo le moli se I tofa oe lau hani. Fa solo uma faunga pe au le toe ala mai I le tai au. Pe ngalo e au ia te oe ma e mana tua ita pe a e moe. Ale o mai o tai au a o folinga ia le mamau tau mawhai ia soalu a bea ma o manu na o I o nei fatu wa ato nei tino o le tawa fa be fea una o melea le alofo wa tino nei le tolo le va ane I te fea le ale o mai tai au toe fo I mai I o lima avatu malo wal fasana tia ina lo to wa fa amaliena ufie tutupu yo utino I lo la lele salilo tautino atu lo loto atoa ua o mautino a ua leto e motu le asoa e ao ona whaelo lo alofa ua mautino e ai se isi avanoa ale o mai o tai au a o folinga ia le mamau tau mawhai ia soalu a bea ma o manu na o I lo nei fatu wa ato nei tino o le tawa fa pe fea una o melea le alofa ua tino nei lea tola le va ane I te fea le ale o mai tai au tautino atu ia te oe o folinga ma te momoe Bea leo o mai o tai au Now le femisa se lo le lo tua le lo ai vai fare le nuai so ia le tamai misa cha o atu le ai masawina ina le ye tamai o le lo fa o le mafai o mato le o fa na o le fia vai
so solo na moto Uai ele si mabusa Ate fo ile longa tua Bei se manu tulu ia I whanua Wai te mana o na fo faua Wai whare lele mua ainga So ia le ta wai mi misa Ta uatu e ai masawinga Ina le ye I tamai O le alo faua le mawai O atu nei o le whana o le whiawa ai Fia ya tama me aso le mafatia vai ke haluena asa foi ua ona ya ilo na fotua o le avan via le wainga vai fale le wainga so ya le tawai mi misa ta uatu ele ai masawinga ina le ye tamai Ole alo faua le mawai O matone o le whana o le whiawa ai O matone o le whana o le whiawa ai O matone o le whana o le whiawa ai Si le whafofonga nai te se ngau si o unu umoni O se iwi I vai whanua o mao Sana tofia e aso mua Awa lava le ngai mutua Nei machangi tonga ina sa aso mua O le mea uli uli lo umata Titi ua inei awa tumua Ole a pui le tu ma le fale lua o tu la fale Pofonga ole a la taua o tai le uo ma le fale tolu Awa la valinga mutua ne machangi tonga ina sa somua Ole mea uli uli lo umata titi ua inei awa tumua Ole na lava uotofa Ile malare mulinu utiafa Ole malayo mamulo Ina ia tu me basa Samo ai soia le fafa Soia la ia Soia le petona ilani Sio unu mai le ama changa sama nu pui na io na tulanga Pa solo mai tau sanga Suya pa avai ele ponto tangata Sili ona fata mo e ile ala Se ivalo ia ele tele tangata male malo a Uota apele ala la fanga Vai ele mauta o tofi Nga Le fame anga fulu o oe kule ita ina Lupe se e mauta o asuao O le sala tutu ma le sala toto sulu le pamota Ua o la mangosa o loto Ole na lava uotofa Ile malai mulinu utiafa Ole malai o mamulo Ina ia tu ole basa Samo ai soia
la